Amen yaino kere echabe naro around abwo nabo akorora ng'a ntotoregeti buya ntagete amen echiete ekerasi. Bwana Yesu asifiwe! Angalieni hiyo balance na naitulie, msiguze tena tafadhali. Thank you. Wale ambao tumesimama kule mbali, tafadhali tusonge huku karibu. Alafu kuna zile gari zimeegezwa hapo katikati, zisonge kidogo, ndio wananchi wapate nafasi, wapate nafasi ya kukaribia viongozi wao. Kwa hivyo zile gari ziliko pale katikati ziondolewe kabisa, alafu wananchi ambao tuko mbali tuingie huku katikati. Nafasi yote ni yetu hii kwa sasa. Sijui kama DJ unanipata kwa sasa. Ma DJ kama unanipata, ningeomba just a slow worship ya kumleta ambaye atatulisha neno kwa siku ya leo, ambaye ataletwa na Reverend Miruka. Miruka atamleta overseer, alafu overseer atamleta secretary general. Tu stanza moja tu. Hii ni kwaya ya Honorable Miruka. Hiyo imesimama ni kwaya ya Honorable Miruka. So wacha iweze kuimba only one stanza. Kwa kuwa tumezungukwa na wingu la mashahidi, na tuweke kando kila mzigo wa dhambi, tukimtazama Yesu aliye Mwokozi wetu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Kwa kuwa tumezungukwa na wingu la mashahidi, na tuweke kando kila mzigo wa dhambi, tukimtazama Yesu aliye Mwokozi wetu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Hiyo kwaya mama yake mheshimiwa. E mwanangu, usidharau wala usisimie moyoni, maana yeye Bwana ampendaye humrudi. E mwanangu, usidharau wala usisimie moyoni, maana yeye Bwana ampendaye humrudi. Alistahimili msalaba mwana wa Mungu na kuidharau aibu ya watenda dhambi. Ameshinda na ameketi katika kiti chake Mungu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. Alistahimili msalaba mwana wa Mungu na kuidharau aibu ya watenda dhambi. Ameshinda na ameketi katika kiti chake Mungu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu. E mwanangu, usidharau wala usisimie moyoni, maana yeye Bwana ampendaye humrudi. E mwanangu, usidharau wala usisimie moyoni, maana yeye Bwana ampendaye humrudi. Asante, asante sana kwaya ya Ugembo PAG. Ningependa kumkaribisha askofu wetu Reverend Isaac Amukua aweze kukaribia hapa na kutuletea kiongozi wetu. Amen. Asante sana kiongozi wa mkutano vile umetuongoza. Wacha Mungu azidi kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana wageni wetu kwa ambao wameingia. Wacha Mungu awabariki. Karibuni sana wote. Mungu azidi kuwainua. Wakati wa mahali ambao tumefika ni wakati wa kuleta kiongozi wetu wa kanisa letu la PAG. ambaye ametoka kule Western, ni kijana wetu hapa nyumbani, lakini yeye ni general secretary kutoka Western, amefika mahali hapa akaweze kuambia mkutano wa leo. Kwa hivyo wakati ambapo anajiandaa, anapokuja, kuna ile kwaya ambayo ilikuwa requested ya wachane ambayo inaongozwa na dada Sipora. Ile kwaya yenu ya wachane tunataka ikaweze kuonekana hapa inapoalika kiongozi wetu wa kanisa, ili mkaweze kuimba nanyi stanza moja mnapomwalika, ili kanisa inapoendelea kuna mpangilio fulani ambayo inaendelea na vikundi mbalimbali. Kwa hivyo hicho ni kikundi mojawapo ambacho kimeweza kuandaliwa ili nao pia kikaweze kuendelea. Mnapokiangalia ni wachane peke yao ambao wanaingia. Mama County yuko wakati ambapo anaendelea kupanga mipangilio mingine, ajue kwamba wachane pia wako. Hawa ni wachane peke yao, wako na kwaya yao, ndio wako hapa, watatupa wimbo mmoja wanapoalika kiongozi wetu wa kanisa. Ningependa mkaweze kuingia haraka, nimewapatia dakika tatu. Kiongozi wetu anapoingia akaweze kuombea mkutano, alafu mambo mengine yakaweze kuendelea. Kikundi cha wachane. Okay, uangalie kamera, nimeambiwa mkaweze kuangalia kamera. Kamera inapandikana pande wani, ndio ile ambayo wameiona. Hawa ni wajane peke yao, hakuna wazee hapa. Wazee hawajatengeneza kikundi chao, lakini ni wamama ambao tayari wametengeneza chao, wanakutana pamoja, wanaimba pamoja, wanafarijiana pamoja, wako na mpangilio yao mizuri. Baada hawajaisha, yule kiongozi wao wa kuweka wimbo weka tayari haraka, alafu wakimaliza hivi tunaleta kiongozi wetu. Wachane peke yao hawa wa Ogembo District. Sawa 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 sawa, kama DJ hawa ndio hawa, wimbo wao wamerekod. Ndio hao. Bado hawajaisha. Hawajaisha, hawaisha haraka. Wango iga Omorwoti ngochare, ngochare, omorwoti ngochare, Yesu mwana o Nyasaye ngochare. Makofi mazuri kwa timu hiyo ya wajane. Hiyo ndio dini ya ukweli, ni dini ambayo inashughulikia wajane na mayatima. Hakuna dini mzuri kuliko dini hiyo. Mheshimiwa Spika wetu wa Parliament Honorable Moses Masika Wetangula, our worshipper na pastor wa Parliament, rafiki yetu Mheshimiwa Osoro Chief Whip, Alpha Overseer, Mheshimiwa wetu wa Machoge, Mheshimiwa wetu Donya Women Rep, Honorable Cherusa kutoka Nyamira, Honorable Kiarie na Honorable Vine Nyakerario, Isaboke na wengine wengi ambao sijataja majina, lakini bado wanaheshimika. Niwasalimie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Pale sehemu ile ingine, Bwana asifiwe. Omonene abakwe, omonene abakwe naende. Kwa majina naitwa Reverend Richard Obogi, nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni katibu mkuu wa PHE Kenya. Nashukuru kufika sehemu hii kwa sababu ya neema kutoka kule Nyang'uri, mahali headquarter ya PHE iko. Ili julikane sisi wa PHE tuko hapa. Wachungaji wa PHE kama mko hapa, simama juu. Wachungaji wa PHE tafadhali simama juu. Wachungaji, makofi mazuri kwa wachungaji wa district hii. Asante, God bless you. District officials wa sehemu hii tafadhali songa tu kidogo mbele, songa tu kidogo. District officials wa district hii na watambua, you are great people, na wapenda. Wave to the congregation, na wapenda. Wave to congregation, God bless you. Na waona Bwana awabariki, you are wonderful people. Bwana awabariki. Sitaki kupoteza wakati. Ndugu yangu Alpha Miruka, this is an auspicious occasion and I want to say this is not your first time. You have done another one for PHE. Tunakupenda. Nilikuwa nimeambia Osoro, sababu nyinyi wawili ni wa vijana wetu wa dini hii. Nilikuwa nimemuuliza Osoro, wewe ulikuwa mwimbaji na keyboardist. Alpha alikuwa mwimbaji na keyboardist. Ninataka nijue kama waliwacha kuimba. Wakuje hapa mbele, si ni watoto wetu? Tujue kama mamlaka imewatoa katika wokovu. Ni vijana wetu, wacha wakuje. Hawa ni vijana wetu waimbaji, sijui wataimba nini leo, ndio wako hapa. Matuni vizuri. Haya, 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 haya. Hebu tusimame tumsifu Yesu Kristo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No muyare o mwana Nyasaye, no muyare, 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 no muyare o mwana Nyasaye. Lambara chinkobi muyare o mwana Nyasaye, no muyare, no muyare kabisa, mwana Nyasaye, no muyare, no muyare o mwana Nyasaye, no muyare, no muyare o mwana Nyasaye. Oto muchengere o mwana Nyasaye, no muyare, no muyare o mwana Nyasaye, no muyare, no muyare o mwana Nyasaye, no muyare, no muyare o mwana Nyasaye, no muyare. Eh, muya Nyasaye, muya Nyasaye, muya Nyasaye, muya Nyasaye, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya Nyasaye, mbuya Nyasaye, mbuya Nyasaye, mbuya Nyasaye, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante sana Bwana Yesu, asante Yesu. Akintuma tukotera murojo gaki. Bakire chiko bichingi yawa n'abateri abaya. All we want to establish is that our sons did not leave Christ when power came to them. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nashukuru Bwana Spika. PAG ni kanisa kubwa na unalijua. Hapa ni sehemu ya pili in population. Gusiiland is the second leading in numbers. Umenyamaza? PAG iko na district 186 districts across the country. Bukaria. That's a big number. It has a total of 7,115 pastors and churches across the country. The population of adults in the country is 4,563,000 adult members, tithing members. It's not a small church. It's a networked church whose headquarters is in Canada. Praise God. Sina maneno mengi ya kuongeza. I was only saying how powerful the numbers of PAG can pray. Hatuko hapa. Hatuko hapa kucheza. Tuko hapa kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Are you ready? Are you ready? Basi nataka kwenda haraka because I have very few minutes. Mimi si mhubiri wa masafa marefu. Mimi nahubiri tu kitu mfupi sana. Na watu wanyamaza kwa sababu ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, I want to worship you and give you honor because of this moment. Even as we fellowship and share the word of God, be there for us. Refill your power in this meeting. Refill your anointing in this meeting, that we may depend on you and give you glory. In Jesus' name we pray and believe. Amen. I want to talk briefly about being established at the top. Being established at the top. Being established at the top. And I want to say that getting to the top is not an issue. Getting to power is not an issue. But staying in power is the issue. Staying in power is the issue. Becoming number one is not the problem. But staying number one is the problem. Praise the Lord. How do you stay in power? How does God establish somebody on power? How does God establish you in position? How do you go around? God established David. And that's what I'm picking from the book of 1 Kings. 1 Kings chapter 9. God established David in power, and he says, nobody, none will miss in your territory to be a leader. So when God brings you to leadership, our prayer is, how do we be established in the position? Somebody read for me chapter 9, 1 Kings chapter 9, verse 1 to 5. I would prefer if it's read in mother tongue and English. Msomaji mzuri waeke usi. Kwa wageni wako hapa wa Kisii wanapenda kuongea Kegusii yao. Mtu asikudanganye. Wakikutana wawili, wakisalimiana, wakipata nasikia anaanza kusema ngayuru wete. They love their language. It's rich. It identifies us. Read quickly. Thank you. 1 Kings chapter 9, verse 5. Verse 1 to 5 quickly. English mwingine alete. Verse 5. Verse 1 to 5 quickly. 1 Kings chapter 9. Thank you. Nimesikia Sulemani ngoja kidogo, nimesikia nitangaze kwamba kuna nafasi that's supposed to be created. KCD 719X Fielder isonge kidogo. Fielder KCD 719X tafadhali songeza hiyo gari kidogo. Thank you. Go ahead. Basomande fa awa abarutiri tangani kianda ekefunga ekemo goika butano egoteba amang'ana manene agoteba Nyasaye okoorokera Sulemani naende. Ekero Sulemani konya akorire kwagatia enyomba y'omonene na enyomba y'omorwoti naende onsi ase anchete koagacha. Monene akamworokereria kabere buna amworokerete awo Gibeon ritang'ani. Monene akamotebia naigure ogosaba kwao na okoboria kwao kw'oboitongo naatananire naatananire na gochana enyomba eye kwagachire naende nabikire erieta riane ribe aroro kare na kare amaisa ane na enkoro yane mbibe aroro ase ngaki chionsi korabwatie chinchera chiane buna Daudi iso achibwatetie ase enkoro endonge na ase obwegenwa na onye kokora onsi aya nagochikire na kobwata emeroberi yonsi echikire rirorio inche ninkong'ie ekero kiao ki'oborwoti igoro ase abaisraeli kare na kare buna narierete Daudi ise eira ngateba takobora nonya ng'ake korwa ase ororo rwao omonto oraikaranse ase ekero ki'oborwoti ki'abaisraeli. Amina, tena amina. Sema amina kubwa. The Bible is saying, somebody was reading in English lakini sijampata sababu napenda lugha yenu. Haya. The Bible says, ili wageni wetu wasikie. Soma basi first chapter 9 quickly, ndio hii. Inasema, and it came to pass when Solomon had finished building the house of the Lord and the king's house and all Solomon's desire which he wanted to do, that the Lord appeared to Solomon the second time, and he had appeared to him at Gibeon. And the Lord said to him, I have heard your prayer and your supplication that you have made before me. I have consecrated this house, which you have built to put my name there forever, and my eyes and my heart will be there perpetually. Now, if you walk before me as your father David walked, in integrity of heart and in uprightness, to do according to all that I have commanded you, and if you keep my statutes and my judgments, then I will establish the throne of your kingdom over Israel forever, as I promised David your father, saying, you shall not fail to have a man on the throne of Israel. Thank you, Jehovah, your Lord. You speak now. Reveal the mighty words to our hearts that we can understand your will. Declare to our hearts how you wish to be understood. In Jesus' name we pray and believe. Amen. I'm speaking deeply about established kingdom. Being established by God. When God calls you, he calls you to establish you. God calls you to establish you, but he has conditions that you must fulfill. Solomon was called of God. Sulemani aliitwa na Mungu, akamweka kwenye uongozi, akaongea na Mungu akiwa Gibea. Mungu akamkujia akiwa pale Gibea, akaongea na Sulemani, akamwambia, ichenge nyumba yangu baada ya baba yako. Na alipoanza kujenga alichukua miaka 14, 7 years for himself, 7 years for the house of God. For those years he was building, God never visited Solomon. Then when he had finished, The Bible says when he had finished, he visited him again. He said, I have visited you again. I have now heard your prayer. I have now heard your prayer. After he has done the building, the work of God. When you do the work of God, God will surely establish you. Number one, when you serve God, God will establish you. Number one, serve whichever position you take, whichever position of power you become, God will establish you if you serve God. Mtumikie nani? Ukiona ndugu yako anateseka hapo karibu nyumbani na umtumikii na unamwangalia, unamdharau, I am telling you, you will not be established. You will be established kwa kushughulikia wale wajane na wa mayatima na masikini ambao wako katika miongoni mwetu. Praise God. Tukiwashughulikia, when you serve humanity, God will establish you. Mungu ataku atakuthibitisha katika uongozi. For you to be established, you need to serve God. Number two, you must build the church of God. One thing I love about these men of God that are here, they sacrifice to serve God. They sacrifice to build the house of God. Therefore, God, if you sacrifice to serve God and you sacrifice to give into the house of God, let me tell you for free, God will establish you. The only secret for you to be established. In fact, siku moja siwahubiri waheshimiwa, siku moja kuna mtu alikuja kwa Yesu na yeye hakuwa kwa grupu ya Wayahudi, akaomba Yesu aponye mtu wake, na watu wa kule wakamwambia, huyu mtu si mbaya, hata kama si Myahudi, amejenga hekalu yetu, ona vile utamsaidia. Na ukweli Yesu alithibitisha. Jesus did it because this man serves God. Serve the living God. Give to serve God. I really sympathize with the few people who are against serving God. Who are against. Let me tell you, some of us, we have survived in the ministry of God by serving God. Giving has established some of us. Alpha na nani wanajua. I went to a rigorous, through a rigorous race recently. Hata mimi nimerudiwa tu juzi, but it was not easy business. It was not easy business traversing the country to become the general secretary. It was not an easy business. It was not easy. My brother, this time hata mimi nilipitia ma nilipitia. Lakini wacha nikwambie, hata kura sikujipigia. Siku ya kura hata sikuenda hapo. God still established me. Let me tell you, there is a time you, when you serve God, God will serve you. When you give your all to serve God, God will serve you, will command that your seat, your position, your number one be retained. Praise God. Number two, for you to be established, fear God. In whatever you do, fear God. If it's not in the if it is not in the domain of God, if it's not in the statutes of God, kama haiko kwa mpango wa Mungu, usifanye. Kama unataka uwe mtu Mungu anapenda, igotaketeko kuwa na iga. Kama unataka kuwa mtu Mungu anapenda, tenda mapenzi yake. Tenda mapenzi. Kama si mapenzi ya Mungu, wachana nayo. Kama ni mapenzi ya Mungu, wewe fanya. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tenda mapenzi. Sisemi wale mnakuja kanisani na mnajifanya mko kanisani. Kuna watu wanakuja kanisani lakini moyo wao hauko kanisani. Ninasema wale wanakuja na moyo wao wote na moyo wao wote na matabia zao zinahubiri kwamba wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Praise God. So fanyia Mungu kazi. Nafanyia wote haki. Do justice. If it is not with justice, don't do it. Praise God. God does not like corruption. God removes corrupt people and replaces them with people who are full of justice. Follow justice. Follow justice. I remain saying, kuwa watu wa haki. God will remove anybody corrupt and replace him with somebody full of justice. Mtu anamfanyia Mungu kazi, anafanya kwa haki, anafanya kwa haki, anajua mnyonge na mwenye nguvu wote ni wana wa Mungu, anawapea kulingana na vyote. Praise the Lord. Anaelewa how to do the right thing. Do justice. Mnyonge apate haki yake na mwenye nguvu apate haki yake. Praise God. Hii mambo ya watu fulani wapate wengine wasipate, it's not right before God. Praise God. Hakuna haja ya kusema watu wengine ni wazuri, wengine si wazuri. Watu wote ni kitu kimoja, na Mungu anataka mtu anayeona watu wote kama kitu kimoja, anayeona nchi yote ya Kenya kwamba hawa watu wote ni watu wamoja. Praise the Lord. Hapana ona watu wakule na wakule, leta watu wote wawe kitu kimoja, one. Praise God. Do justice. God will never allow a corrupt person to take leadership. Praise God. Lastly, worship God. Worship. When you have time, worship God. Pata nafasi, weka magoti chini, mwabudu nani? Pata nafasi yako. That's why niliposimama hapa, niliita wa ndugu zangu Alpha na Osoro. I love these two guys because they still confess they have Jesus even when it is difficult times. Even when it is challenging, but you still say, Jesus is still my savior. I still need Jesus. That's wonderful. Serve God. Worship God. Weka magoti chini. Mwambie Mungu ninakuhitaji. I need you. I don't have any other time. Sacrifice. Mtolee sadaka. Mtolee fungu la 10. Mtolee Mwenyezi Mungu. The people who know how to sacrifice, how to give to God. Praise God. God will establish you and establish your children and establish your children of your children. Mungu atakubariki, atabariki watoto wako, atabariki na watoto wa watoto wako, atabariki nyumba yako, atabariki na kizazi chako. Wangapi wanahitaji baraka za Mwenyezi Mungu? You need the blessings of the Lord? Ogopa Mungu. Praise the Lord. Mtendee Mungu vile anataka. Praise God. Nawapenda hawa ndugu. Thank God you all sacrificed to come to our church. The other time we were there, we raised around 5 million. Thank God for you. Today we are here again for the churches of this region. Yeah, thank God. I was in Bungoma the other day. Yeah, with Moses. I thank God he's really sacrificing. Wonderful speaker. God bless you. You're doing a wonderful job. Speaker is doing a wonderful job in Bungoma. I've been there. You know, PAG is more in Western than Kisii. Yeah, and kule waheshimiwa wa PAG wanakuja kama wa PAG. Na wanakujanga na daramu. Na sisi hapa hatuna daramu vizuri. Tungekuwa nayo tungekuonyesha saa hii tunaenda. Yeah, inakuanga vizuri, inakuanga tamu. We love it. Praise God. I'm speaking to you today. To every one of us. Apa, kama unataka baraka za Mwenyezi Mungu, muogope nani? Muogope nani? Hey, igo natebire iga. Onya kore se kwaya, muogoe ngo. Muogoe ngo. Intagete gokwana iga. Muogoe Nyasaye. Nonyango terore gose nkorandi ore. Muogoe ngo. Fear God. Egente kinke wene to wente ko jase nyumba ya Nyasaye. Ebori na nuwene to koba so monene. Enjere yende. Wasoete nyumba no manyete. Abande ko tegesi kutokorara. Imagine osoete nyomba. Togutiga gosoa nyomba oche ase Omonene. Bwana Yesu asifiwe. Togutiga oborogi oche ase Omonene. Togutiga endamwamu oche ase Omonene. Ebitaigota mbikoigotera nka. Ebitaigota mbiri bire amabi keiga. Bitari koigota. Bikoragera naende oragera naende oragera naende moka omonto are. Akoragera naende oragerete naende oragera naende ori nariete omena nariete esukuma nariete omochere naende nari naende noare ekwaya. Egetaigota eke tokoigotera nka. Igo ntebeti buya. Igotera arari. Igotera nka. Okoigwa tokorwa nonya ngatato nonya nkane nonya ngatano. Incho igotere nka. Haleluya! Haleluya! Ikogosoa ekwaya naende toigoteti. Baragwacha gokana nonya pastor nabo araruge oragere. Tiga ngokanie ng'aki igotera araria. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nilienda shortwave kidogo ili nishike hawa wananielewa vizuri. Nasema watu washibe nyumba, watu washibe nyumbani. Wakipika chakula na chakula tu nilikuwa nasema watu wapikie nyumbani chakula wakule vizuri, wakule nyumbani, washibe nyumbani. Hakuna haja ya kwenda kukula kwa hapa kwa hapa kwa hapa kwa hapa na huko kwa kwaya. Hapana, kula ushibe nyumbani. Sinisi ninaga nata banje ngase. Kotombo kima nata bamuyerenka. Abanye ndabati baba ikoterenka. Ruga. Ruga nonyankane. Mwao toligokaniwa. Ruga nonyangatano. Toligokaniwa mwao. Icho igotenka omwobo wa Nyasaye. Mborigoisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwobo. Fear God. Fear. Bali kama wote wanamwogopa Nyasaye. Wale wanamwogopa Mungu, simama chuchu tuombe na wewe. Kama unataka kumwogopa Mungu, unataka kutumika, God will really establish you if you fear God. If you fear God, God will surely establish you. God will surely establish your kingdom. Will surely if you build the house of God, God will surely establish you. If you do justice and run away from corruption, God will surely establish you. God will surely establish your kingdom. Will establish you as a king, as a leader, as a successful child, as a successful wife. Inua mikono yako juu if you want God to establish you. Inua mikono yako na umwogope Mungu, mwambie Baba, I need to be established. I need to be established. Nahitaji unithibitishe. Nataka mbingu inithibitishe. Nahitaji mbingu inithibitishe. I am your child. Father, I pray that you forgive my sins and establish me as your son today and forevermore. I need you, God. I need you, God. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Establish these people. Establish these ladies. Establish these men. Establish the children. May your will be done as we serve you and give you honor. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Amen. Na kabla sijatoka kwa matibabu haya, I want you to practice sacrifice. Nataka tumtolee Mungu. I want us to sacrifice, tumtolee Mungu sadaka. Kama uko nayo sadaka ya kumtolea Mungu, you are doing it because you need to be established. Leta kwa matibabu haya tu. Just bring it here. Just bring it here. Haya. Na wale wako pale, vikapu weko pale, wasaidike pale. Weka pale ili watu wasitembee sana. Movement so that you can reduce movements. Weka moja hapa. Weka moja hapa. Leo Osoro. Osoro tu moja wacha kuwa asha. That's good. He still remembers he was an usher in the church. Wonderful. Love is giving this. Good. This is what we used to do. In the name of Jesus. Worship us, please. Pita tu sadaka toa hapa kwa hii kipanda. Haya, ushers please quickly. Ah, hii hii kipanda Asha ni Osoro. Usijisumbue sana hapa. Asha Osoro ndiye ako kwa hii kipanda. Enda ile kipanda ingine. Haya. Thank you. Thank you. Osoro ndi ndio Asha hapa. Yes, yeye ndiye anakusanya sadaka hapa leo. That's great. That's great. That's great. Wonderful. Wonderful. Give us music, brother. Give us music quickly. Hallelujah. Utolee Mungu sadaka yako, inua mkono akuone mahali huko. Kama uko na sadaka, inua mkono yule wa kusanya kuone. We are doing the offering and God will bless you. Hallelujah. Yeah. Tunataka tunapoendelea kuimba, tunapotoa sadaka zetu, na Bwana atapata kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Sauti tafadhali utis. Hallelujah. She's good feeling. Thank you, Jesus. Give you glory, Lord. Yes, we honor you. We give you glory, Lord. Yes, we honor you. Thank you, thank you, thank you. Wale wamemaliza, mnaleta hapa kwa miguu ya mitume. Ukimaliza Osoro, nimeona umemaliza vizuri. Bado kwa miguu ya mitume. That's wonderful. That's wonderful. Lete haraka, lete haraka. Ukimaliza unalecheza. Ashes. Maliza haraka, mnarudi, hatuna muda. Ashes, please. Ashes, please. Wageni wanaondoka, twende haraka kidogo. There is no one like you, Jesus. You deserve all the Worship your holy name. Thank you, Lord of power. All ushers, please now you can come back. Hallelujah. Ushers, please you can now come back. Thank you, thank you. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you. God bless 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 you. God surely will bless you. God will surely bless you. Thank you. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you. God bless you. You deserve all the praise. Thank you. Jesus. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama kwenye matibabu haya watoto wako wamekutolea sadaka zao, naomba siwe manukato kwako Jehova, wawabariki kila mmoja, establish them according to your word. Thibitisha kila mmoja kuona mapenzi yako, kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini, amen. This is Treasurer. Asante, asante, asante. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Linganeli ndiye aswa kumwakira na imeni ino. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie mtumishi wa Mungu makofi mazuri tafadhali. Kama umebarikiwa, mpigie makofi mtumishi wa Mungu mazuri kabisa. Asante sana, asante sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Chief Whip, mbunge wa hapa Mheshimiwa Alpha, Mheshimiwa Mama Women Rep wa Kisii County Doris Donya, Mheshimiwa Mama Women Rep wa Nyamira Jerusha Momanyi, Mheshimiwa kutoka Kuria East mbaya kuna majina hakuna ya kizungu hata moja, Mheshimiwa KJ, Mheshimiwa Esio Kenyuri na waheshimiwa wengine wote ambao sijawataja, nawakaribisha rasmi kwa hafla inayofuata ili tuweze kujumuika pamoja kuensure kwamba wananchi hawa wanasaidika, manake government yetu ni ya kusaidia walio chini kupanda juu, ile yenye tuliambiwa wakati wa campaign, bottom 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 yasisikina bataimwa sasa ukata na libakumanya ya kusaidia walio chini kwenda juu ambayo ni bottom. Ile sauti wa Kristo unaisikia kweli? Wale ambao tunampenda mheshimiwa wetu Alpha Miruka, tuweke hivi tu hivi hivi tu hivi tu. Kuna wale ambao tumeweka mikono chini, sijui tunapima mifuko ya kina mama, weka tu vizuri hivi. Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu sasa DJ, nahitaji kumleta ambaye Ekanga magoko ngareka magoko ngareka omonto omonto ogochana omwana oitonka omwana opasta kagweta rende mwambanya naki magokora abageni bamosika omanya ng'orure ase abanto ntayare more ntayare more bekaiga nandi bekegerano nandi beka bakokoroka abana bakokoroka nyeganyenegeria. Thank you. vizuri. Alishinda mwisho mheshimiwa. Ililiata nikashinda mshindia. Hudumia watu wako saa. Wa nkare nagatengire mbuyamue. Bwana asifiwe sana. Bwana relax relax karansa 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 bono karansa abana bakora bari barari karansa abana aba ikaransa karansa ikaransa motua nari bamaye bakora igo igo iga abu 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 mbare ikigutwari ndete barore gose bono baki ababa aba baraikaransa gose baenda ari isabu bari maye bono gose twachakire na bari bari maye baria aria moroche bori buya mwaroche maye ba motwaria igo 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 tari bo igo bari barari bari bari ari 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 ikaransa bona abu abu oyu oyu ko direct ya igo ikaransa abu mong'ana ari wate kitamba abu osuske maye bake iga bara ari ba ikaransa bari gena barabwo ere byo se bobe bas bono totegerere ndetoma eteni ng'a PhD kero nkwana chikanisa chinde ngotaba nchire omwana wa pastor tari mogaki bono ndeti mwakwana amen mpaka Nyasaye iwe. Bwana asifiwe. Rambura iga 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 iga. Bwana asifiwe. Morocha abageni ase mubarochi mubaroche iga iga ng'omoroche motua iga ng'omoroche motua. A speaker of the National Assembly njomanyete tegerera nje Museveni nga my future president ngaki Museveni ensimira my future bone tubwate His Excellency William Samoei Ruto ni president yaitu lakini maambia nkoranga nabwenerete uchimambia Nyasaye atakumusesenia. Naongea Kikisii hapa, naomba shetani asikuje karibu na sisi hapa lakini nawaambia ukweli, in my phone book nimekusema as my future president mwenye lero tubwata bagania bange ntaja tukubakwana eserieta. In my far right hapo kuma Honorable Tandaza. Tandaza comes from Coast Kwale. Mwakere chingobi. Next year tubwate AC Okenyuri, our nominated senator under the UDA. Next year tubwate my chairman, my engineer vice chair. Wane bosi aneno yako nga KJ Kiaria. Mumu manyete? Olio gatebire ready class na nyambane. Mwakere chinkobi. Next mbate omumuromi ntango nga Marua Kuria East. Mwakere chinkobi. My next gari ntubwate PS. PS for Broadcasting ICT, Broadcasting and Telecommunication. Isabu ke biamono. Maata nimbwate Irene Mayaka, our nominated member of parliament from Nyamira ODM. Nimbwate Nyantokoroga, our women from Nyamira, mwakere chinkobi. Nimbwate omu women rep itoga, ako donya to tomu maete. Mwakere chinkobi. Alafu naende lastly, ndari monyuwe, elio mwelio, mbwate chifu ipo mwana wa PH. Ako kuma Silvanus Osoro. Mwakere chinkobi. N'abageni bande ngocha bari. Bono ndagete twichoke, tubae ribaga, batukwanire, erinde tokoreki. Koratiga bano, koratiga, koratiga bamura bari. Koratiga, eh? Donya na mwatura. Ena mwatura atenena. Bono ntegere. Oyo no muchango bw'echikanisa chia PH. In majoka chache mbwate chikanisa 40 chia PH. Bono PH nkarane chinyinge nande nkwirane kikauchio. Nkaratiga chikombaini tubakora omuchango. Keria geke togochanga kere ekanisa enyore egetari. Ere buya gose ere bobe. Ntari koba esiri, abageni aba bamaete ebesa ekwebererigwa. Monyigwete gaki? Bono goika mobe abanto more chap chap. Ekero nkobarangeria abagokwana, mobatebie ng'a naba abakristo ba P ba PAG. Gose bono gaki? Ebacha gotosupport erinde tokonye chikanisa chiaito chire inse sana. Among the churches in my constituency your speaker, ziko chini sana ni PAG. Ziko 40 lakini nilikupea hata example moja, wengine hawana mabati, hawana nyumba, wanakaa kwa shed. Wengi wao wako na tabu. Sasa ndio sababu nikaonelea wacha tu support ministry ya Mungu. Mimi unajua hapa ni mtoto wa pastor. My father used to be a pastor in this church. He passed on 2015. Kwa hivyo nikaona ni vizuri tuwachangie na wao tuwainue. Badala ya kwenda kuomba mchango, tukiwapea kidogo kidogo itakuwa imewasaidia. Elewa sasa hivyo. Lakini naomba mwana pastor. Nchoma ateno muchumbe. Tali bwage. Na ndo muchumbe UDA. Omuchumbe bwesareka. Lero muri kora mune semene tega abo machoge. Ngotara muri chipara ose muri gotara. Chibekire rano ose chibekire. Esababu yango ya William Samoei Ruto. Na makara wapi? Igo in this government we are there to stay. Nderi abantu boira. Let me tell you one thing. Hakuna serikali ingine iliyoko sahi except serikali ya William Samoei Ruto. We are supposed to support it 100%. Mulinipea kura kwa UDA. Nimefanya maendeleo kwa hiyo chama ya UDA na hii serikali. Wacha tupambane na hii serikali mpaka mwisho wa reli. Mwenye wote Nyasaye tubwate si tung'ang'ane tusukume gurudumu mpaka raria. Mama toi. Bwana kuja, kuja nikwambie. Thank you. Praise God. Praise God again. Abantu baminto mbiyamore. Bakichiswita ati mbiyamore. Omaita bangine moko iriri ata chiswita ati mbiyamore. Ah, na igure mbiyamore. Abagaka baito mbiyamore. Ero abagaka korukare bakabugire bichuri. Abagaka baito mbiyamore. Kono bas tuko sambamba. Oyo no mongino mongaini. Omanyeta asakoru na asagochia na eredonya. Taribo. Hapa tuko na wageni. Mungu ametubariki. Tuko na speaker wetu wa National Assembly, Papa wa Roma. Na nilimwambia yeye ni Mkatoliki kama mimi. 2027 anipatie ticket tukue Wakatoliki wawili. Ndio wakati atakuwa president, mimi ndio nitakuwa minister wa finance wakati wa serikali yake. All protocol observed. Nisianze moja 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 moja, nataka tuanze mchango, makanisa zetu zikue mwe ama namna gani? Leo master of ceremony mwenye alikuwa hapa ameita wajane, na nimeona wajane ni wengi sana. Tafadhali watu wetu tuheshimu wajane, tusiwadhulumu. Na hii serikali yetu ya William Samoei Ruto, wajumbe mumeona wajane ni wengi, tuweke vitu zinasaidia wajane, maana wajane ni wengi. Na tukiwa hapa Bomachoge tuko na message moja kama wamama. Jameni, tuache vita za nyumba, dhuluma nyumbani. Mama asichape baba na baba asichape mama. Sasa mimi sioni hata kwa tunatoa wapi time kuchapana kwa nyumba. Nyumba mnaongea mambo mazuri, mzee anageuka, anaambia mama omungirambu yokorarekana, Omong'ina onchoka otebia omogaka omogaka nkororekane chitoro chiamanya kobaira gose naki? Ng'a ng'ai mokorusia gaki chingaki chi'okorwana? Iga egasi eye erire botuko. Abanto baminto, egasi iga gokorwa mogaso na riria eri na botuko. Bono intwe tokorwana mogaso twarwana na botuko gaki. Twatebire baria batebire ngotuka tore chisegi chia nyomba. Tumesema GBV tawe amo namna gani? Erio omoiso, iga iga etwacha gochangera chikanisa, etotagete togende ng'a mbwango. Bono inwe abanto buna bagocha iga iga, nonye tomanyeti gosmile kora hihihihi kora hihihihi mwarigereiri, ekero chikanisa chiaito chikore ki? Chirosi nachio chibabeke nonye ne chitime. Kwa hivyo mimi kama mama county nafungua mchango wa siku ya leo na shilingi 200,000. Mheshimiwa Alpha, oh, wamesema tungoje kwanza, ni kama nimeenda spidi. Okay. Eh, ilikuwa salamu bono torochibuna ndo omong'ina omong'aini enataka nsetie epesi abande bagocha barugo bono inwe bokono eh. Ari buya gusare bobe. Ari buya gusare bobe. Moko moko wa donya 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 gusema no gaki. Bono ndate kurangeria nominated senator Esi Okenyuri. Esi Okenyuri. Akorukunga kinya ituga. Abanto baminto abakristo ba PAG mbuya more nkwani nokoboko nkwani nokoboko iga abang'ina iriria tango mbuya mono oyo iga nokenyuri nche nomwana oino omomachoge korwa ari kenyenye edaraja yogechi naende nigondo omwana omochuja omotereki oria ogakwanire siasa bosonge eposta aria ekero omweshimiwa oino Alpha ndangereti iga iga naende mumanyete ng'a botande ning'anchete gosanga na abagusii baminto ase amang'ana ya amagenderero nkarora ng'a mpaka ng'ike iga iga na inche nsegete okwagacha ekanisa na korandia enjili ase eng'encho yokorwa omochango kwagacha ekanisa mbobe nakora inche tindochi gokwana mang'ana mange ng'anchere mbong'we ng'ase chinkwana buna ekimo kiane mondoche iga lakini ase eng'encho nyaituga nchete gotuga na inche nkorunda omochango no 50,000 mbuya mono Nyasaye oyo. Ari buya gusare bobe. Ari buya gusare bobe. Tigamandra aba mwanchere Esi Okenyuri Esi Okenyuri. Bono next ntagete tegerera aba murabaria. Mura tugukura tugukwania abapasta aria. Our nominated Senate, yani women rep, yani nominated MP from Nyamira. Akorumwa Nyakerario. Mwashingo munagocha. DJ, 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 DJ. Ndiamono sana DJ. Abakristo ba KOG, God is good and all the time. Tunaiguya. God is good and all the time. Njenkoro kunyakerario seito Nyamira gari bogichora West Mogirango. Abagusi bonsi n'abantu abamo taibo taibo omwana oyo pastor okoroku Alpha omonto omuya sana taibo akorokuki enchogu nkomomore naende 5 years nkomomore gose motaete abere iga Alpha abatebiriere noyo UDA oyoki oyoki Ere agokora egasi na serikali. Serikali yamokonyire oretire amagenderero iga, taibo? Na inche inde nominated MP koru ekiama kia ODM kia Raila Amolo Odinga. Bono iga igo tore broad based government, tore arai? Tore arai? Gose toru ororo? Motagete toru broad based? Motagete toru broad based? Tokoru ororo, aba neighbors baito abagere, bari bande bare Central Province, bari bande bare Western, koru iga aria Coast, amagenderero onsi pi agocha kogenda ororo totigare igo. Igo nayo totatagete. Omogusii tari omonto omong'aini? Omogusii nomonto omong'aini? Motagete totigare serikali gose torue ororo? Totigare gose torue ororo? Kwa hivyo sisi tunasema egento gokeroku KBB. KBB ni kusema kumi bila break. Kumi bila nini? Kumi bila nini? Alafu pia nataka kumshukuru spika wetu Moroche, spika weito Okoroku Moses Wetangula anchete abagusii gari bunge sana, anchete abagusii sana mkomaorero chinkobi. Spika, naambia watu huko huko bunge, unapenda wanabunge kutoka Kisii na Nyamira sana, na tunakushukuru. Naende mwenye komo taigo na pia sisi mtuombee, muombee mtoto wa pasta, mtuombee pale Nyamira ntogora buna ateba atagete koba e women atagete koba e governor inche ntagete ekerogo kiaye kia women rep igo mbobe ose buya abanto bare mobwate abaigwa iga akoru Nyamira mobwate gaki batebi omwana nare okoroku Irene Nyakerario Mayaka otagete koba e women rep momo support taibo. Alafu iga akoruba machoge mondigerie omonto timi people mbia mono. Murochi narekie byali nigare singo igaba mura mwecho akera iri kuchimwinaria akwane chibuya Nyakerari ukonde buya igagondre kubia Nyakerari Nyakerari Nyakerario mbia mono mbia mono. Omanyete tigana abainyori omanyete buna mundu ari komusasokera mabwe ebigotangaza chibesa tabasekurwa mutara matalinga karukere kieke chibesa. Aya nchengo cha koru 50,000 gochiemo changu bwe kanisa Nyasaye abasesenie ngori bona iga gochigari ase pastor mbia mono sana gose ntige chibesa echu nene nachu. Aya natigire iga mbia mono sana. Mbona hakuna kurire kusi lakini somo Nyamira kuru bugichora ntuwachi twanya ro muchumbo ndoko kuna Sahil Sahil Janda no muchumbo Nyaribari kora tena bakora kora tena bakora tena bakora Sahil Janda muchumbo Nyaribari bono ntagete korangeria IDJ akarongorangeria muchumbo kwa manyanga kia mangana okoru otusunura manayo ndate korangeria women rep ya Nyamira County akunga Jerusha Momanyi wewe na makuli. Awa, awa, asante. Asante sana. Asante sana. The Speaker of the National Assembly, members of Parliament ambao wamekuja hapa kwa wingi, Wakristo ambao wamekuja hapa kwa ajili ya mchango. Hamchambo? Hamchambo tena? Kwanza nataka kushukuru wageni wetu kwa sababu ya kutoka mbali na kwa sababu mnamjua Mungu na mnapenda kanisa. Ndio hii leo mmekuja hapa ili sisi sote Kwa pamoja tusaidie kazi ya Bwana, kwa sababu Mungu ambaye anatupenda na sisi anataka tufanye kazi yake. Nimekuja hapa this morning na nimefurahi sana. Wacha niwaambie ukweli, kwa sababu mimi sijawahi kuingia hapa ndani, na vile nilikuwa nikiingia tu kutoka Ogendo nikaingia kwa barabara ambayo nilikuta hapa zamani, na hii barabara ilikuwa inapitika. Nikaingia nikapata barabara ya lami, na nilikuwa nikiuliza hii lami ilikuja hapa lini? Nikaambiwa imekuja wakati Halifa Miruka amekuwa mjumbe. Halifa Miruka anafanya kazi ama hafanyi kazi? Kwa sababu kama tunataka nchi yetu iendelee na maendeleo yaendelee kufanyika hata ndani ya vijiji, lazima barabara zifunguliwe na barabara zikuwe mzuri. Kwa hivyo Halifa, mimi leo nimeshuhudia ya kwamba vile watu wao wanasema Halifa ni mtu ambaye hana mambo mingi, lakini kazi anachapa na kuchapa kweli kweli. Mtampatia ta mwingine aendelee na kazi. Mnajua Halifa alichaguliwa na chama ya UDA na pia yeye ako kwa serikali na anaendelea kufanya hiyo kazi ya serikali. Kwa hivyo yale tumeona ni kusema ya kwamba yule serikali ambaye anafanyia kazi inaendelea kufanya kazi hapa. Ndio hata sisi kama watu wa eneo hili ambalo linaitwa Nyanza Region na Wakisii tuko ndani, tunasema lazima na sisi tukae kwa hii serikali na hii maendeleo ikuje mpaka mahali maendeleo haitakuja. Kwa hivyo wewe ni mchumba wa UDA, tukikuja kama tumeanza kunyenyekea, na sisi mtapatie hii maendeleo. Hata nilipita nikaona mambo ya housing imeanza hapa, manyumba imeanza kujengwa. Unajua saa siku zingine tulikuwa tunasikia tunaona ni vitimbi, manyumba yatakuwa kweli, lakini tumeona the last 2 weeks tumeona vile president wetu amelaunch manyumba, maana anasema for the next 2 years atakuwa akilaunch manyumba kokote hapa nchini kwetu, na sisi tunafurahi kwa sababu kuna nyumba hapa ambazo hata sisi tutakuja kujivunia ya kwamba hiyo mradi ambayo umeanza hata sisi tuko ndani. Kwa hivyo nkingoja gukwana ile Swahili ekebonyire tigankwana ekegusii abantu baminto maratiagamaramindirabageni tokonye kanisa na intu batusabire buna abanyasiasa bamanyete na intu togota gotang'ana igoro mwachire na intu tusabirwe erinde torwebesaga kabisa kabisa itekekore meremo erio moise abang'ina baminto renda abana baino abana nigo bara omwando twaetwe ekero mwatigire kurwana nyomba abasacha na abakungu igo mokoa abana mogwekana omuya timorwana naende mosemie abana mokonyora mwana onde ochire boge moirani gocha nobwanchani ekiagera abana abange ekero bagokwaneri bobe igo barisotiri gochikwa nyomba abande banywa amaru banywa chinyasore bakabasira basareka. So parents, jukumu ni lenu kulinda watoto hawa wetu, kwa sababu hao ndio Mungu atakuja kutuuliza, sio ile mali ambayo tuko nayo. Tutaulizwa ule urithi Mungu alikupatia ulichukua wapi? Kwa hivyo lindeni watoto wetu vizuri, na nyinyi mlindane katika manyumba. Hatutaki kusikia mambo ya gender based violence kila wakati, watu wanauana, tunakuwa na story mbaya mbaya, hiyo tumekataa. Kwa hivyo bantu bari machere mwigwete buya twachire rero barimo gukwana n'abantu b'Nyamira batebu mwarori b'abakungu abang'aini omukungu akora kucherusa ntogoro ogochikoba egabana mambia mweka chisindu mwabataing'oria orenko bare egabana nogoteba bo Nyasaye baseseni mbuya mono sana na inche mboirande egetoro kiane nache gosira omwana oyo minto yetiri bweri bwa misini gochimatari mbuya mono Nyasaye goseseni naya Omongo otakwana buya ng'aki abatabi akorokwa akorokwa ng'a Jerusha Mtogoro kunyamira. Ndati mumwakire enkobi engiya, enkobi ya Jerusha. Naende. Mbuya mono, mbuya mono. Osorongo charayo orabe. Bono ntagete kogenda ntagete kogenda ase all the way mpaka Mombasa, Kilifi. Honorable Tandaza, kuja kuja, Tandaza, Tandaza, nataka utandaze. Eh, eh, eh. Asante, asante, asante. Mimi ndio naitwa Mheshimiwa Tandaza Sawa kutoka eneo bunge la Matuga, Kwale County. Mimi si mgeni hapa, namshukuru Mheshimiwa Alpha kwa kunialika katika shughuli zake. Kwanza nitaanza kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na mchungaji aliyeweza kutuhubiria hapa leo. Amesema maneno mawili muhimu, kwamba hata wakati wa Yesu kuna bwana mmoja alikuja akasema huyu si Myahudi, lakini kwa sababu anaamini Mungu, basi pia yeye na nani ni mwenzetu. Mimi nikija hapa najua ni Muislamu, lakini naamini Mungu, na ndio maana nimekuja katika shughuli ya leo kuchangia makanisa ya hapa eneo hili. Na nitoe shukurani pia, ijapokuwa pasta yule aliyehubiri amenichanganya kidogo. Unajua, kama naitwa Tandaza Sawa, mheshimiwa, nilikuwa na matumaini kwamba naweza kulala hapa siku moja mbili nikatandaza, lakini padri amesema tukule mchele nyumbani na tushibe huko. Sasa hapo kidogo naona pasta kidogo, ya kwanza tumeenda sawa, lakini hii ya pili naona umenichanganya kidogo, lakini nashukuru, itabidi niondoke leo, si ndio mheshimiwa? Niondoke nikimaliza shughuli niondoke, sawa, hamtaniona. Spika wetu ambaye ndiye chairman wetu wa Parliamentary Service Commission, ningetaka utusaidie mahali pamoja. Kuchanga tutachanga na tunaamini Mungu, lakini kuna mambo mengine ambayo ni ya kitaifa. Bwana Spika, wewe kama chairman wa Parliamentary Service Commission unajua unatutunza vizuri sana katika ile bima yetu ya afya, lakini kuna wengine wanaitumia vibaya kati ya sisi waheshimiwa. Na hospitali ambayo inatumika vibaya ile ya Karen, inawezekanaje kwamba mbunge yeyote akietwa sijui ametiwa sumu anaenda Karen? Sijui kama hapo tumeweza kufanya uchunguzi. Inakuwaje kwamba wakati mmoja anataka kuwa impeached alikosa pumzi akaenda Karen, juzi mwingine anasema sijui ameshikiliwa wapi, nayo pia anaenda Karen. Tafadhali chairman, spika wetu, tunakupenda wewe, ni rais mtarajiwa, tunajua hivyo, tuchukulia hatua, tusaidie, kwa sababu itafika wakati wengine kama sisi, wakati tumeugua, tuanze kuchunguzwa ni ukweli ama si ukweli. Wakati huo tunaumia na sisi tutakuwa tumeugua kwa haki. La pili, nikiwa hapa Kisii, Bwana Alpha, kule kwetu Mombasa tuna ngoma moja mashuhuri inaitwa taarabu. Sijui kama ushawahi kusikia. DJ, ushawahi kusikia taarabu? Una nyimbo moja ya taarabu. Wakati unaitafuta, ningetaka tu waambie juu ya hii nyimbo ya taarabu. Hii nyimbo ya taarabu ndio nyimbo huwa ni kubwa na inasikika na watu wanaipenda, lakini wakati hapa tumeleta taarabu hapa Kisii, Mheshimiwa Alpha, nasikia kuna karedio kengine kama mawili pia nako kanaanza kung'orota ng'orota. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa ndugu zangu wa Kisii? Wakati tuna taarabu ambayo inagonga na kila mtu anasema hiyo ndio ngoma, Kisii mna karedio kenu kama mawili ati nako kanataka kutumbuiza. Jameni, karedio haka katafika Kwale kweli? Ndugu yangu, tuambie nini ukweli? Hata kama tunapenda nyimbo zetu za kienyeji, hata kama tunapenda watu wetu, lakini karedio haka kenu kama mawili katafika Kwale, katafika Kilifi. Simjiunge na Wakenya wengine, tuchezeni taarab ambayo ni ya Daktari William Samoei Ruto. Tunaelewana hapo? Nyimbo ni moja tu kwa wakati huu mpaka 2032. Si vibaya kuanza kujifundisha nyimbo, lakini ukweli ni kwamba haitafika mbali. Mheshimiwa, mimi ni kushukuru kwa uhalisi wako, na huwa nakuja mara kwa mara, na na hakika nitakuunga mkono watu hawa najua ni wako na wewe huna shaka mpaka 2032. Sijui kama baada ya 2032 utakuwa kuna chengine unataka, lakini kwa hivi sasa situungeni mkono Alpha mpaka 2032, ni sawa? Tumuungeni mkono kama anaweza nileta mimi kutoka Mombasa, kwa nini wewe wa hapo ushindwe kumuunga mkono? Jameni, asanteni sana. Mwenyezi Mungu atubariki. Huyu anaita Tandasa sawa, si yako sawa kabisa, ayako sawa lebobe. Huyu mheshimiwa by the way, nikiwa Mombasa naendanga na yeye vizuri sana. Ya waisi walikolate mheshimiwa, sawa sawa. Donya nwari. Sasa anataka kuita mheshimiwa mmoja. Sikiza sikiza. Ah, osoro osoro ngochare. Osoro ngochare. Mtorene PS Gax. Mtorene PS. One of us is our permanent secretary in this government. Moko mumanya nande PS yo mugusi. PS njugo cha kurungana isaboke. Aha, wasikia taarabu hiyo? Kabeti hapa sijui ni Everest ambayo iliisha wakati, tuachane nayo. Asante taarabu. Hapa tumeletwa na mchango, si ndio? Ah, unajua nilipoongea taarabu nikasahau kwamba pia kuna mchango, lakini niko sawa. Kama tandaza sawa, 100,000 inakutosha? 200,000. Nitawapatia 100,000. Asante. Tandaza ametupea 100,000. Tumekumtebia. Sawa, and now the PS. PS njogoja. Aye, mbeke PS isaboke. Tuni tuni. DJ DJ. Haya, haya. Nyamaza kidogo dakika moja. The Speaker of the National Assembly, the Right Honorable Moses Masika Wetangula, Chief Whip, the Chairman of the ICT Committee, KHA, Members of Parliament. Kabisa kabisa kabisa, jisaine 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 jisaine. Vile mmesikia, jina yangu naitwa Steven Isaboke. Juzi rais amenichagua, ameniweka kama PS wa Broadcasting and Telecoms katika Ministry ya ICT. And because I'm speaking here for national government, I just want to say two things and then nipeane hiyo mchango ya kanisa alafu tumalize. First of all, I thank my brother Honorable Miruka for inviting me. Mpigie makofi kabisa. Yeah. Yeye, ye, ya, ya, ngoja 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 bas, shh, ngoja bas bas anakuja basi. Kwanza I would like to thank His Excellency the President for actually honoring us as a community and for appointing me to serve in his government, the broad-based government, as a PS. I thank him for that honor. Number two, nyamaza kidogo. Vile mnasikia mimi ni ile ministry ya ICT. Kitu yenye tunafanya ni kutafutia vijana kazi. And one of the things we are doing ni kuleta hiyo ya digital superhighway, digital superhighway na creative economy. Na hapo Ogembo tumeweka senta kubwa sana yenye Mheshimiwa Miruka ataleta kompyuta, ataleta watu wafundishe vijana, alafu mpate kazi. Pigia makofi, pigia makofi kabisa, pigia pasta. Ya pili na ya mwisho, ya pili na ya mwisho, me I serve in the national government. This is our government. This is the government of the Republic of Kenya. Mwangainwa mojikumyoka kando kando, muna especially abana ino bake, your future is in the government. Chigasi chiratoke na ebinto binde bionsi ebi biratoke ekero more eserikari ime. So I urge you to support the programs chia His Excellency the President and your MP and the rest of us tokore egasi gochia motwe ase bono. Ya mwisho kwa PHE, kwa PHE inche ekero nasomete esukuru nasomete iga Sameta Secondary School. Pastor thank you very much, my form one to form four I was in Sameta School. So I attended PHE for 4 years before I went to Maseno School. So I am a beneficiary of the PHE na endelea kutuombea. Kwa hii mchango ya leo, mimi na rafiki yangu mwenzangu PS John Tanui mwenye yuko hapa, sisi wawili tumeleta 200,000, 200,000, 200,000. Alafu ngoja ngoja kidogo, ngoja ngoja ngoja. Alafu waziri wetu CS Migos Ogamba was on the way coming back, alafu akaita mambo ya state akarudi, lakini akatuma mwenzangu Okido, Dr. Okido come. Kucha dakika moja. Okido. Kimbia kimbia. So nataka atangaze hiyo pesa ya waziri because waziri is not around, alafu tupate tupeane hiyo pesa. Yeah. Just announce the money. Thank you Bwana PS. Habari zenu, habari zenu tena. CS wetu wa Education Honorable Julius Ogamba Migosi amenituma hapa na shilingi 300,000. Thank you so much. Thank you, thank you. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Takoletea gasengia. Tikangondra moko tebe Migosi Ogamba no mopi. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Bono, kwa tegera ya mshuri. Sahil Janda. Sahil, Sahil, Sahil. Njuga, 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 njuga. Olomo chumo yali wali chache, chache. Yali wali chache. Mwana. DJ, mbona umemaliza? Asante sana. Haya, Biamore, Biamore naende, wacha tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Biamono sana, asante. Nchi ya Samaritane nkuru kwa Zahir Janda, ncheno mujumbe kuru Nyaribari Chache. Asante sana. Leo nimefika hapa kwa sababu ya mwaliko ya ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Alpha Miruka. Ya pili, nataka pia kumkaribisha spika wetu wa bunge Mheshimiwa Ngoja kidogo. Asante, asante. Nataka kumkaribisha pia katika kaunti yetu spika wetu wa bunge Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Mimi sina maneno mingi, niko na maneno mawili ambayo nataka kusema. Abamura amasikani, amasikani, si ndio? Tukimaliza alafu tokwane. Karibu Montige na mimi niongee kwa dakika emo ama ibere, sawa sawa. Mheshimiwa Spika, karibu sana katika kaunti yetu ya Kisii. Lakini Mheshimiwa Spika, hata mimi kidogo leo nimekasirika. Mheshimiwa Spika, nimeona ndugu yangu Mheshimiwa Alpha amekualika hapa na anakuongea vizuri, na mimi pia ni rafiki yako Mheshimiwa Spika, na mimi pia niko na makanisa chungu mzima katika constituency yangu. Mheshimiwa Spika, naomba kwa heshima, najua wewe ni Mkatoliki, hapa Nyaribari pia wanakuhitaji, unipe siku ili tuweze kuchangia makanisa zetu huko Nyaribari Chache. Maendeleo yamekuwa mingi sana hapa Bomachoge, kwa hivyo mimi naomba si maendeleo yamekuwa mingi sana hapa. Rais alikuwa hapa, spika leo ako hapa. Sasa mimi ninamwomba spika, mheshimiwa Wapi kelele ya Mheshimiwa Moses Papa wa Roma Masika? Hili litajengwa na nani? Unaniambia litajengwa na sisi wote, akina mama. Kanisa litajengwa na kina nani? Iyo ko ko ko. Asanteni. Unajua mahali nchi yetu imefika, mnasikia kuna mambo mengi ambayo yanasemwa. Kuna kelele kidogo utaisikia kona fulani, ujinga ingine utasikia kona fulani. Huyu ambaye kule kwenye milima ya Ngong, sehemu ambayo inajulikana kama Dagoreti, mahali vita vya Maumau vilianza wakati walipomuua kiongozi anajulikana kama Waiyaki Wahinga. Hapo ndiyo safari ya kukomboa nchi yetu kutoka minyororo ya mkoloni ilianza. Kwa hivyo kama mnatafuta wale Maumau original, Maumau original wamesimama hapa. Hiki ndicho kizazi cha Maumau. Hawa wengine mnasikia wakitembea Kenya hii wakileta ujinga fulani ya sijui wako na shares, wakisema Kenya ni ya watu fulani na sio ya watu fulani. Mimi nakuja hapa kuwapatia ripoti kwamba Wakikuyu ni Wakenya na Wakikuyu wanapenda Kenya nzima, na ndiyo kwa maana mimi nikiwa Mkikuyu nimefika hapa kumsupport mjumbe wa Bomachoge Chache, na nikijua mimi ni Mkikuyu na yeye ni Mkisii. Kwa hivyo wale mnasikia wakiwa na tetesi za ujinga pa kona fulani, mjue hawaongei sauti ya Mkikuyu, wanaongea sauti ya tumbo yao ya kujitafutia. Na wakati walipewa nafasi, hata sisi Wakikuyu hatukunufaika kwa uongozi wao, walikuwa wananufaisha tumbo zao, na ndio kwa maana tunasema yule ambaye hataki amani Kenya hii, shetani afanye nini? Hii Kenya ni ya watu wote na tutatoshea wote, lakini haitatoshea hata mtu mmoja mlafi. Nitamalizia kwa kusema hivi, wakati serikali inachaguliwa, serikali inachaguliwa kwa mfumo ambao uko kwa katiba, na katiba yetu inasema serikali inachaguliwa kwa kura. Yule ambaye hapendi mjumbe wake ama ako na tetesi na gavana wake, ukitaka kubadilisha kikatiba bila kuleta vurugu na fujo, ukitaka kubadilisha uongozi ni kupitia kwa debe na kupitia kwa kura. Kwa hivyo hivi leo tukiongea, rais wa jamhuri hili letu la Kenya sio mwingine bali ni mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, jamaa wa kujituma ambaye anawafanyia wakazi Kenya kazi pasi kuchagua ati wewe ni wa kabila gani ama ni wa kabila gani. Yeye alikula kiapo na wananchi wa Kenya, akasema hii Kenya ataibadilisha kwa mipango hiyo ambayo mnaiona ambayo iko mpaka hapa Bomachoge. Sasa mimi nitamalizia hapo, niwaulize, munapokea salamu za wanabagoreti? Munazipokea? Ya pili, nataka mjue kwamba niko hapa na katibu kutoka hapa Kisii. Huyu katibu wetu Mheshimiwa Isaboke Stephen, sisi tunajua ametoka Kisii na sisi tunajua ati kwamba kazi yake kwenye serikali yetu akiwa mojawapo ya one of the best people in our sector, atashikilia hiyo sekta yetu ya broadcasting and telecommunication. Wana Kisii, munampokea katibu wetu huyu? Hebu mshabikieni kwa makofi. Ukimwona katibu ametoka hapa Kisii, ujue alikuja mbele ya kamati yangu tukiwa na mheshimiwa Alpha Muruka, tukampiga msasa na tukaona anatosha, na tukasema Kisii inahitaji katibu wake. Kwa hivyo nataka mshabikie mjumbe wenyu, kwa sababu aliangalia akaona kiti ikipatikana ataileta hapa nyumbani. Nyinyi mnafurahia kuwa na katibu? Mnafurahia kuwa na katibu? Sasa nyinyi muko ndani ya serikali ama muko nje? Kule kwetu mimi nasikia wakisema ni 10 bila break, kazi mfululizo, 10 mfululizo. Nyinyi mnasema ni 10 mfululizo? Mnasema ni 10 bila break? Wangapi wanasema ni 10 bila breki? Mniruhusu, mniruhusu wana Bomachoge, mniruhusu mimi nimalizie hapo, niwaache na salamu zangu za kutoka watu wa eneo la Dagoretti Kusini. Pokeeni hizo salamu. Ya pili, nimetumwa na salamu zingine. Hebu sikiza uniambie hii salamu ni ya nani? Huyu mheshimiwa Alpha Muruka amesema kwamba ati Kiari wakati mwingine alikuwa anaigiza kwa Ridiculous. Leo Kiari angekuwa kwa Ridiculous, angekuwa anaigiza nani? Angekuwa anaigiza nani? Hebu sikiza hii sauti uniambie. Kuna mtu anaishi pale Dagoretti ameniambia nikifika hapa nifikishe salamu zake kwa sauti yake. Hebu sikiza uniambie huyu ni nani? Aliniambia nikifika Bomachage niwaambie hivi, serikali hii hii serikali ambayo tumebuni hii ya broad based, serikali hii ni ya hiari na wala sio ya lazima. Na nyinyi watu ya Bomachoge, mimi najua nyinyi ni wangwana. Mimi nataka niwaambie nyinyi watu ya Bomachoge, hii mambo ni kujipanga my friend. Na kama unataka kujipanga kwa hii dunia, ujipange na hii serikali ya broad based. Hii watu wengine nasikia wako kwenye msitu, hao wanaume tutaonana nao mwaka ya 2027. Na nyinyi kama mnataka kuona maajabu ya siasa, ni mujitoe kwa serikali, na nyinyi ndio mtakuta salale. Yule ni nani? Mumepokea salamu zake? Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais wa Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto. Na sasa nataka niwachie hapo. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kwa mchango huu wa leo, mimi nimekuja hapa kumsindikiza naibu wangu na shilingi 200,000. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Ndati mumwongere nkobi eyemo ibere isato 1 2 3 KJ Biamono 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 Omaete bado our deputy president is coming from Meru na analandi hapa. Kuna wageni wengine akina Chavez they are coming from Narok. Kwa hivyo tuko hapa kungoja wageni. Our speaker anaenda Matanga Busia. Sasa before nipe Osoro, nataka kuita my friend anaitwa Marwa. Huyu anaitwa Marwa Kitayama from Kuria East. DJ, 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 DJ. DJ. Asante sana viongozi wetu wa kanisa, asante sana pasta kwa mahubiri mazuri sana ambayo umetulisha siku ya leo. Asante sana wananchi wote ambao tumefika hapa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Spika, nimshukuru vilevile kiongozi wetu Osoro na wengine wabunge wenzangu ambao tumeweza kufika hapa, kwamba tumekuja leo kulishwa neno la Mungu. Eloko ito numuya. Eloko numuya. Basi, elina bantu ya moli. Uninda tunangambe ichingana ibele bene. Ingana ya kwanza. Igo omobunge wainyu no Alpha Miruka oyo. Buya more mukorere mukamotemeri kura. Na ngobasaba ngiga gukugira gukora emirimo bu. Muche mumuringi kandi muche mumuringi wiki murache mumutemere ikura aringe kabere okoria tokore mirimo buya bukongu. Asante. Iya kabere tugambe mbatebi beitu abakuria hara tuisa kumanya esesoro yeng'anene kubirikirigu mulima igeng'anene kubirikira ki tomanya esesoro yayo abantu mbaho abang'aini bano bagokanyiga beitu nabakangitore iga baragambe iga iga beitu turaribu bushuru mama mboga araribu bushuru kila muntu araribu bushuru kila muntu araribu bushuru ano boya Nairobi iga bwimukibo buya hase hamwe ano wigo bushuru Shida ya William Ruto ni moja tu, kwamba amekuwa rais wa pekee ambaye ameshughulikia nchi ikatoa ushuru kwa kiwango kikubwa, alafu ushuru huo unagawiwa nchi yote sawa kwa sawa. Wale watu unaosikia wanapiga kelele, nataka muangalie vizuri, alafu mtafsiri wanafikiria nini. Haiwezekani kwamba miaka 60 baada ya uhuru, leo hii barabara hii ya Bomachoge ikiwekwa lami mtu anasikia vibaya. Haiwezekani kwamba sasa tunajengewa mashule mbalimbali, tunajengewa technical training colleges, matiti, ma KMTC, tunafanyiwa mambo mengi ya affordable housing na maendeleo mengine mengi, stima zinawekwa. Montona kia yani montoni gakaganje inje nisaboke mtire rigo rake isaboke ninje ngotigara agankore gipindi kere nakumiri sana imwanje tosoro ng'orokia ng'orwanje tosoro ng'orokia ba asante sana bono ntegerere ng'ora nkwana nabere atatu gose bono ndangeria abageni bande babere batatu tobakorangeri speaker mwanchiranire. Spika, utaniruhusu nizungumze katika lugha ya mama kidogo, alafu ndio tuende kule kwingine. Mbiamono ya kwanza, mwanje taarifa, mwanje taarifa, arifa aro mwororo lakini omuntu mongaini oyekarakariri chipara chaito gabo machoge chache chiabeire chirami eye maate mbra nä irami mateganä gekire rũche ĩpara yatigere nä ria misesi kwenda yabe nero ngokaruere gose bana ba mito gake mwanchiranire ĩgia kabere arifaga ari bunge nigare e vice chair ye komiti ĩkũrũkũ ICT nje namũbĩgĩto na inje mũkarakarinde nje namũbĩgĩto wĩkarakariri wĩkarakariri abegete chibesa chikũrũkũ 280 million goche constituency ya ino yokobeka magana ye sistima ntoigwanaine 280 million yokobeka magana aki ye sitima karategera ng'oinaro kumie efufusera aya tianakora ono ekia gatatu arifu oyo akarete president igacheka igura housing project igari ogembo mwiro chinegenderete akamaya gosaba chibesa chi municipality ogembo bono ntaete mbabori ne ebinto ebi bionsi pi amo ne chipare chigenderete ntagete ndababori arifa agenderete agenderere koriki William Ruto amoe chibesa chigokora Bomachoge gose aruororo agenda ang'ao aganye baka 2027 agenderere kobera na William Ruto egera arete amagenderero chikurandi chikare chikurandi chikare emiaka yebere ense egotenena toganye chikura ense eratenena ng'a bono gusie ense eratenena twensi torwase Ruto ense eratenena emiaka yebere oserera twachire ne chibesa iga nachire ne chibesa speaker ochire ne chibesa kero omonto ogana bare chibesa nche echi nachire chiane nkorunda iga chiri chine ngotigara kobasera ne chia Ruto bono tianda babori. Mike check matondro no weather ball. Uko sawa? Mic check 1 2. Mic check. Mic check. Iko sawa? Matundere no nyugwete. Oigwete kabisa. Eyo ng'akiere. Nkwana mono gose ng'ora? Nkwana mono? Sawa. Okay, sawa. Okay. Ginkobatare rende gochia egere tinche koyia ande nkonyere ndo ngaidi buya igo tinche konyareka mbekere nde mbeo gaki omotakare sibaka nomorero omoke twabeka itanini itaisha eh nchake nsoe mbeo. Matundra niko sawa nte nkosoe mbeo. Buya kegima omwancho omorigereria bwegetaseni kia getembe bono nigo nkogochere mase mokuru ase ensemo ya machongo yegotoka ase ebunge ya bomachoge chache ase county ya Kisii ase bona barai au au banyarako bagoikerana ase omoyega bogosira chikanisa au au ase rituko ria rero chikanisa goetania emerongo ene chirache gokonyeka inse yomorobori iga egati ya barai abo baikerana ase ensemo iga mono mo speaker we National Assembly Mosike Moses Wetangula mobunge bw'ensemo iga Mosike Alpha Miruka abo imendera kurwa sorogongo rwa Gusii gati abo Mosike Jerusha Momanyi kurwa se county ya Nyamira Mosike Donya Doris Aburi kurwa se county ya Kisii Mosike si Okenyuro yo ororo mo senator Omochore kurwa se senate ya iga Kenya egati yabaraye banda banke bunechiremo yo koeneke buna bagendere gosira chikanisa boigo bunechiremo yo koendere kyabona chiakinire gochia sebirengo binde ase chinkwana chabaraye baiga nigo banyarako bagokwanira obuya bugosira chikanisa ase boigo bagendere kubulia bamenye bense meya koeneke buna omugwatisi bale omorai wense ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ase gangaya yokogendera kora ense ya Kenya na koyekenia ase ensemo ya magendero ase ensemo ende egati ya baraya baga nigo bagendere komogikeria oyo kabiro mwaziri buborende bwaime Dr. Fred Matiang'i ase gangaya yokorigie kerogo kyo barai bwense ase keri bagoteba buna taraisanera koba omorai bwense oiga Kenya nomosike William Ruto nagenderete nemeroberio yokoeneke buna ense ya Kenya yasukire gochia ase ebirengo binde ase ensemo ende boigo ase chinkwana chiabaraya baiga nigo bagendere kogikeria ebikore bia mang'ana yogosareria serikali erieta ense yoborai bwaye William Ruto ase baborire gochingaki chigoikereria abakenya magendero boigo egati yari bakwanire ng'amo nobuya bwokoba ase serikali ase batebire buna omobunge bwense meigo Mosike Alpha Miruka igaikereria magendero ao ao kobwatekana nomokio bwokoba ase serikali ekikeirire ense meiga konyora amagenderera amange ase omoigo iga boigo omokonyi bwomorai bwense Professor Abraham Kithure Kindiki gakagere goikerana buna enchera ya moyo koeneke buna onyara koba gakora omoroberi iga na koeneke buna chikanisa chianyara koba chigosurwa boikerano gendera koba ase getaseni kia getembe omwancho omoirigereria ayo negati yaria toragenderera okobwateria eyemase mokoro ase ensemo iga ase amang'ana mayetare bosio ntochikana koba togokoenderera gokomanya buna aragenderera gwatika gendera kobwate emeroberio ya getembe buna togochera eyemase mokoro ase ensemo iga nkorobwateria getaseni kia getembe kurega ase ebunge ya bomachoge chache ase county ya Kisii eritere nguru kwa Daniel Ontiri. Ama hawa watu wako na ubaya kweli? Na inu mwile ng'ora njeri njendega ayete ukuruga kore njara nje ngobata iko kichanda keitata ukagete nje ngene kobwati mu mu mungwano urubesa yo. Yes, ngotara yo my friend kikagotonya na buguri. Wezo baramento. Iria tonyirie bagi nje ngobuguri. Kagotonyi ka buguri. Chero mwana wande takana na kinirete burungi nje ntige nje ntige ntige mbio ke nje ntige. Tuanda gere na ruara my friend. Onye koigotete isawa inche narwara, ntiga ndagere, naende inche ase abanto bane bare, inche ngotoka ase ebesa ere. Onye ebesa teiyo inche ndigochio, ekiagera obogima obo nebesa my friend. Kei, omogima obo ogochaywa onye ebesa teiyo, nonya ne esitendi ogosoa iga omonto okorama, omanye abanto ng'a ng'a tiga abwo ng'a bwate enchara, ng'a aah inche tiga ndagere tata inche narwara. Gose bono, nainwe mwarwara? Morwarete bono iga? Motari koragera? Omorwarete? Motari koragera? Echiane? Momaete echiane ng'ai nkorusia? Momaete ng'ai nkorusia? Ase ng'o? Ase ng'o? Ase ng'o? Yes, nabo ense ekoba igo. Ya mwisho, Mister Speaker, bono kira ntebie abanto be chitibi egento. Mokire kiri ntebie abanto be chitibi bakoira amang'ana ye tibi. Ya mwisho Mister Speaker, tunakushukuru sana kwa kukuja hapa na umekuja sana hapa. Hii ndiyo kanisa yangu, mimi ni PAG. Siku ingine tulifanya mchango Bomachoge Borabu, tukasaidia kanisa za PAG. Mimi ni mshiriki wa PAG, nimelelewa PAG. Wazazi wangu kabla wafariki walifanya harusi PAG, na kwa hivyo mimi ni mtu hapa, na tumefurahia sana wakati tunachangia PAG hapa. Na Mheshimiwa Spika, ninajua umebeba message ya rais. Kama hujabeba spika, tafadhali songa tu hapo nyuma umpigie simu, kwa sababu tunataka pesa ya rais hapa. Ama namna gani? Si tunataka pesa ya rais yako, tunajua iko, lakini tunaomba pia ya rais ifike hapa, kwa sababu tunataka kuchangia kanisa. Na sisi vile umetushikilia Bwana Spika, ile wakati utatuhitaji hatutasahau, hatutakuachilia. Ukituhitaji in future, ah, kimuungwano huyu aratogani in future, mtamutige eh, lakini hiyo wakati kama utatuhitaji uhakikishe mimi ni naibu wako. So haya, ya tatu, kwa sababu naongea juu ya watu ya TV washike. Jana niliona viongozi wengine wakiongea maneno mengi kule Machakos. Niliona viongozi wengine ni wale wenye tulifanya impeachment yao. Hata ukiangalia macho imefura juu ya uchungu. You know, mtu ukidunga sindano hivi anaweza pasuka, ni kama mchungu. Kwa sababu wakati yako iliisha ukafukuzwa. Sisi tunataka kuambia wale watu wa mauchungu ambao wameshikana na watu wote wa machungu. Hata ukiangalia ni wale watu ambao wote wamepoteza kazi. Yule former deputy president alikuwa impeached, hawezi simama. Yule mwingine mwenye alikuwa anaongea alifutwa na rais juzi. Huyu mwingine alikuwa analeta mbolea ya fake akiwa minister of agriculture. Niliona jana wakiwa hapo wakiongea matop. Niliona kwanza waki mimic the deputy president of the Republic of Kenya Professor Kithure Kindiki. Wakianza kusema oh, ati anaongea sauti ndogo, sijui nini. Nyinyi wanaume wazima mna haja nini na mwanaume mwingine? Kwani nyinyi sio straight? Why are you talking about the formation and the making of another man? Kwani nyinyi hamuna mabibi? Mwanaume mwingine unaheshimu mwanaume. Huwezi anza ku you know kumimic deputy president of the Republic of Kenya. Yeye ni mwanaume, nyinyi ni wanaume, nyinyi mnaenda huko kumimic yeye. Ni kama nyinyi mko katika ile kikundi cha LGBTQ. You should not be talking about another man. Ile ambayo mnaenda kuzungumza, it should be the agenda of this country. Wacha kuenda tu kutusi viongozi ambao wako kwa ofisi. Na nyinyi mnajua mkipewa nafasi hamwezi. Ati unakuja kutuambia hapa wewe ati unashinda ukisema wewe movement yako inaitwa one term. Na wewe mwenyewe watu ukimaliza the entire term ulifanya half term. Wewe mtu ya half term unaongea juu ya one term. Na ulishindwa kuconvince wabunge wenu wachache wakupatie kura ndio uweze which capacity do you have ndio uweze kufanya mtu one term? Atunaweza kusema sijui nimekuja kusikiza ground. Ground gani? Na ground yako ni moja tu. Ukiamka asubuhi wa Munyoro, ukiwa lunchtime wa Munyoro, ukiwa jioni wa Munyoro, haujui kwingine. Wewe ni mtu bure bwana, hakuna mtu unatishia. Hawezi kutisha rais wa Jamhuri ya Kenya. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto. Hapa Kisii tunasema namna gani rais? Samoei Ruto. So mnaambia aje yule mtu ya wa Munyoro? Mnaambia aje wa Munyoro? Mnaambia aje wa Munyoro? Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Because you cannot be moving around the country alafu naambia sisi ati kwamba 2027 kutakuwa na vita Kenya hii. Sisi kama jamii ya Mkisii hatutaki vita, kwa sababu tuko kila mahali Kenya mzima. Ukileta vita utaharibu. Hatutaki vita. In any case, hauna capacity ya kupanga vita anyway. Wewe unatisha nani? Unakaa kijiji moja unatishia nani vita? Tunakuambia ushindwe. Wewe ndio mtu ambaye wakati ulikuwa na power ya deputy president au kutafuta nafasi ukuja hapa Bomachoge, haukukuja hata uchangie kanisa moja, ulienda tu mlima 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 mlima. Hata sisi tuko na milima bwana, wacha kututishia sisi. Wasema na mimi toka. Ndio ati mlima huyo. Ndio mlima ulione. Yes, wewe tafadhali wacha kutuimbisha kwaya ambazo hazina maana. Ati sijui wewe uki, uki, ukisema sisi tunajua wewe kama mtu bure mwenye kidogo haujapata network vizuri. Ulishapoteza kazi, tulia. Wacha hasira. Eremia basere bobe. Asa yo makina magende bintu bye chitibi na gukwana. Ino mwana ngaho. Ora tiangira nenkaga. Chitibi na gukwanira babugatire. Ikina kiba yani abantu abo nayo mwanzi bitina abantu abe chitibi. Nina gukwana kwana Yesu asije mwana kubwata. Nina achangire bitina mwabwatire nake mwamurire. Oze chitibi na ochire igo. Kereze ngokwane bintu byoro ebiya mwari kubwata. Na ikire siasa bachangire chitibi bono ango muri kabisa kiosora kwa na. Ah, pale. Hebu nione mikono ya William Samoei Ruto kwa ishara ya mkono, hebu nione mikono yake bila. Good. Sasa kabla hatujaita kabla hatujaita speaker kabla hatujaita speaker eh, mheshimiwa uh, utaniruhusu kidogo eh, niite watu wenye sitaki warudi na pesa. Kuna watu wenye tunajua William amepea kazi eh? Directors kuja eh, tunawajua wote, simameni. All the directors wa serikali wamepewa kazi na serikali, simameni. Mwochi mwikaraza maega egere leta chibesa leta chibesa chidirector chichaitogana ine mbari batacha Purity Kirera nyaruke korugo Bonchari tari people abanya bamuraba tari people naenda akori chibesa rweka director Bomas of Kenya koba chibesa aria nuo naenda utigaire naro director ndoga tari people namba ukoe namba 0712 345 678 mau waziri barika eh ah 0712 345 678 Ere aye ngona ende director aye Raila Nchwa mwaka mwaka Raila nale ka utatu kutokuania Cosmo Choi nale ka nere tararo besa mwaka Raila mzee Raila ako na salamu zake. Baba Raila ametuma salamu zake kutoka kwa huyu mungwana. Ah, ni yeye mwenyewe amejileta. Asante sana. Watu wa Kisii nawasalimia jambo. Jambo tena. Asante sana Mheshimiwa Suru. Nataka kusema asante kwa nafasi ambayo umenipatia hii. Nimekuja hapa siku ya leo. Najua nyinyi mliona siku nilishuka kutoka kwenye ndege. Jambo la kwanza, wakati Mheshimiwa Speaker of the National Assembly alishuka ndege lakini nyinyi hamkuona vile. Nyinyi mliona tu Mheshimiwa Speaker National Assembly. Tunamsema asante Mheshimiwa Speaker kwa hiyo nafasi. Haya, kina mama mpo, wazee mpo, nataka niwaambie jambo moja. Sisi watu wa Kisii ni watu ambao tunapenda maendeleo, si ni kweli? Si ni kweli kabisa? Sasa leo mimi nilikuja na mchango wangu pia, vitendawili vitendawili. Wengi wanasema tunapenda maendeleo. Nataka kushukuru Mheshimiwa KJ, tafadhali njoo mbele. Huyu jamaa tumefanya kazi naye miaka mingi. Kati yeye alikuwa anafanya kazi pale na Nyambane, tulikuwa pia naye, lakini wewe nilikuwa kijana mdogo, sasa mimi nilikuwa mzee, si ndio? Si ni mzee umekuja? Asante. Kwa sababu mimi nimekuja kidogo, naomba Mheshimiwa KJ unisaidie na mchango wangu nipatiane pale. Kabla ya Mheshimiwa KJ Wengi umekuja hapa na mimi nitatoa mchango wangu pale, utanisaidia mimi nitoe. Si namna gani? Sitakuwa sawa? Sasa nataka nianze na Mheshimiwa Osoro. Nataka kutoa mchango wangu pale, lakini kwa sababu sina mchango, wewe unaona mimi kuja hivi, nimenipatia mimi kazi. Mimi ni baba. Mimi utanisaidia ile kidogo kunayo, mimi niweke pale. Mimi kwa Mheshimiwa Kede amtoke pale. Nataka Kede ufanye ile mambo Alfa pale atasaidia mimi. Mheshimiwa Speaker of the National Assembly, asante kwa kuja. Tuende na wewe pale kwa mchango pale chini. Kede. Wangwana, watu ya Bomachoge, nyinyi si tulisema hii mambo ni ya kuinua vijana, na tukasema hawa vijana tutawainua kuanzia chini kwenda juu. Hata huyu tutamuinua kutoka mavumbini, tumupeleke juu aweze kufika kule kwa wafalme, ili kwamba kama ni kijana wa kujipanga ajipange kama muungwana. Kwa hivyo huyu kijana mimi nikiwa rais wa nchi hii, mimi namtolea shilingi 50,000 aweze kujijenga. Asante. Wathiũkire mabo riũgi rĩako rĩa Raila rĩako riũkire 50 na wao para kende gocebana bona tigankũre nita recognize I think hao wengine Mheshimiwa Alpha uta recognize. Sasa nipatie mziki. Kabla sijapeana mziki, mimi ninapeana 300,000. Iko wapi? Iko wapi wewe? Kimbiza huko, kimbiza huko. Kimbiza huko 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 huko. Wameiona hiyo. Ndio hiyo. Haya. Kwa heshima kubwa wewe DJ. Ako wapi? Ako wapi Douglas? Douglas ako wapi? Njoo hapa Otiso. Naende mumuroyo tugwikaine sana. Mamu mwabo, mamu mwabo. Engakige kitenera akaonirie makara gochisa itari ora je. Ngakige tono. Aho ntaimo oboremo. Aki abantu bamintora nombwatesie Bwana Spika, saa please, hii mtu yako huko bunge, naomba tu mwambie oode yeye anikatie shamba. Alienda na yote, yeye ndio mkubwa, mimi ndio nafuata yeye. Wakati baba alienda, alifukuza mimi akachukua shamba yote. Oda yeye anipe shamba. Motokala wono no haki. Wazamare mbele tu. Togo sio kona mwana alianza kikanda. Ndio kuna kama. Ndio kwa nini mwana minto. Ai minto. Abantu bali minto enjala yabalyo. Mheshimiwa noroje mbarwara najo manya moina aria. Ai minto. Ai minto. Irero ndero. Ayo DJ ngo kukumindo. Nkolero kono koiga mana nande kono kabira ombwatesi ombwatesi. Mbwatesi kristo mundu ambe ringa. Wakike mtekinto liko leka yo. Wakike yo DJ kama ni bwana. Haya, wapi nduru, wapi makofi ya spika tafadhali? Asante sana. Wananchi wa Bomachoge, hamjambo? Uyamulo. Mheshimiwa mwenyeji wetu, rafiki yangu Alpha Miruka, Mheshimiwa Chief Whip wa Bunge, Mheshimiwa Osoro, Mama County, Mama County wa Kisii, rafiki yangu Donya, Mama County wa Nyamira, Mama Omong'ina Jerusha, Mheshimiwa Mayaka, Mheshimiwa KJ na waheshimiwa wote ambao wako hapa leo, waheshimiwa wananchi, tumekuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wenu. Tumekuja kuchangia makanisa na kukutana na wananchi. Kwanza nawashukuru sana kwa kuwa kwa wingi vile mlivyo hapa Bomachoge. Tumetembea mara mingi. Katika ujana wangu nilikuwa magistrate hapa Kisii, na wakati nilikuwa nikifanya kazi pale, tulikuwa tunasumbuka sumbuka. Nilikuwa kijana sijaoa, na tulikuwa tunajaribu bahati kila mahali. Leo nimerudi nyumbani, na nyinyi jamii ya Bagusi ni watu wazuri sana, munakaa kila pahali Kenya hii. Kule kwangu Bungoma nina jamii yenu ambao tunashirikiana vizuri sana. Ukienda pale Trans Nzoia kwetu Kitale, jamii ya Wagusi mko na kura huko zaidi ya 20,000, mko wengi sana huko, na ni watu ya bidii, watu wa kufanya kazi, watu wa biashara na watu wapenda amani. Wakati wa kampeni tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais tukipiga debe ya Kenya Kwanza na kusaidia Alpha, na nawashukuru sana, mlimchagua kwa awamu ya pili. Yeye kule bunge ni mchapakazi, yeye kule bunge hana fitina, hagombani na watu, hatusi watu, anafanya kazi yake kila wakati. Akija kwa ofisi ya spika ni mambo ya Bomachoge, akienda kwa ofisi ya nani ni mambo ya Bomachoge, na ndivyo ametuleta hapa leo. Mimi nikimaliza hapa na Mheshimiwa Osoro tunakimbia kule Busia, kuna mazishi ya mama moja tunaenda kuhudhuria, na tunaomba wananchi muendelee na hii hafla kwa sababu Deputy President wa nchi Profesa Kithure Kindiki ako hewani, anakuja, atakuwa hapa in the next 30 minutes. Wananchi, hii nchi yetu lazima tujue ya kwamba ni nchi ya sisi wote. Wale wanasiasa ambao wanaleta siasa ya matusi matusi, vile Osoro amesema, hawana nafasi katika nchi yetu. Tunataka siasa ya sera. Unataka kufanyia Wakenya nini? Political competition will always be there, but let's not compete through insults. Let's not compete through ethnic balkanization of our country. Let's not compete through unhelpful behavior kama ile tunaona. You can be good without calling others bad. Sisi tunataka siasa ya kupendana. Nani alifikiria mzee Raila atakuja kuketi na Rais Ruto katika meza moja? Wakati tulikuwa tunabishana, mzee Raila, prime minister wetu wa zamani, alikuwa anataka kuwa rais. Sisi tulitaka Rais Ruto akuwe rais. Wakati kura ilikwisha, mzee Raila Akasema Kenya is bigger than any single individual. Ndio tukaingia broad based government, and that is what it should be. Siasa si uadui. Siasa haiendeshi kwa fitina na matusi. And some of our colleagues, we want to advise them for free. You cannot become the president of Kenya by rotating around one mountain. Just rotating around one mountain, unaamuka mlima, lunch mlima, jioni mlima, unaota mlima. Kenya will not work like that. Sisi ambao tunatoka mlima Elgon tutasema nini? Wale wa milima milima ya Kisii hapa mtasema nini? Wale wa milima ya Homa hapa Homa Bay watasema nini? Lazima to preach the unity of our country. Kama Mkenya yeyote popote alipo, lazima tumupe nafasi kujivunia kuwa Mkenya kuliko kujifanya ati sisi ndio superior. There is no superior community in this country and there are no superior people in this country. Rais wetu William Ruto alikuwa anauza kuku, amepanda kwa sababu Mungu amemwezesha, amekuwa rais wetu. Na wengine hata kutoka hapa Bomachoge, mtu anaweza kujinyenyekea akatembea kwa baraka za Mwenyezi Mungu akafika kule juu. And that is the Kenya we want. Jambo la pili, nataka kuwahimiza viongozi wetu, na nilisema hii jana kule Mount Elgon. Kenya lazima tuwe na heshima kwetu sisi wenyewe na kwa majirani zetu. Tanzania, Uganda, hata Somalia, majirani zetu hawajawahi kutuchokoza hata siku moja. Kama kuna wizi ya ng'ombe hapa kwa Wakuria na Wazanaki, hiyo ni kitu kidogo ya wananchi mpakani. Hata huko kwetu Wapokot na wale wa Karamoja wanaibiana ng'ombe, lakini we are in one community as one people with a free common market ambayo tunataka kujenga nchi yetu. Tuheshimu majirani zetu, tujiheshimu wenyewe ndio tuheshimike. Jambo la tatu na la mwisho, kwa nyinyi jamii ya Wabakusi, najua you are very hard working people, very hard working people, na hii kazi yenye mnafanya kama serikali tunaiheshimu, kama jamii zingine tunawaheshimu. Na unajua kama sisi watu ya Mlembe, nimeambia Mama Donya, wakati wote wanaongea hapa Kigusii, mi nasikia kila kitu. Kuongea tu ndio lugha, ulimi inakuwa ngumu, lakini mnasema si chiviri omundu huo sijui nini, hiyo yote niko kwetu. Sisi tuko jamii moja na tutembee pamoja. Tulipeana rais wetu nafasi, nchi ikiwa na shida kubwa. You can see, na Biblia inasema wale wenye macho na waone mabadiliko yenye naendelea. Hata hapa Bomachoge tukitenga pesa kule bunge, pesa ya stima imewekwa, lami inatengenezwa na mambo ingine yote including affordable housing, kwa sababu ya bidii ya mbunge wenu. Na huyu mbunge wenu anastahili kuangaliwa vizuri tena. Na mimi nawaomba, unajua mkibadilisha badilisha uongozi pia mnaharibu progress yenu. So huyu Alpha ni kijana yetu mzuri, scorecard ikija kuangalia muiangalie vizuri. Nikija hapa nimetumwa na rais wetu kuja kuwasalimia, kuletea salamu zake na kuwaambia wananchi wa Bomachoge asante sana. kwa zile kura mlimpigia na ile maombi mlikuwa naye kwake na kwa nchi yetu. Mchango wenu ndio ulisaidia yeye kuingia katika ikulu kama rais wetu, na amesema hata wasahau, he loves you for free, na ataendelea kuwapenda na kupendana na nyinyi. Ametuma mchango wake hapa wa shilingi milioni 3 na amesema makanisa yetu yote, na ule ndugu yangu alihubiri hapa, rafiki yangu, tunajuana na yeye, huwa tunakuwa kwa mikutano mingi. Umehubiri vizuri sana, na sisi kama viongozi tunawauliza mtuendelee kutuombea, tusiwe na lugha chafu, tusiwe na matusi, tuongoze wananchi kwa njia ya upendo na raha katika nchi yetu. Mimi mwenyewe nimeletea Alpha mchango wangu wa shilingi 500,000. Kwa hivyo kijana, peleka hapo mchango wa shilingi milioni 3.5, 3 kutoka kwa rais wetu na nusu kutoka kwa Papa wa Roma. Na mimi nasema asante sana, tushirikiane, tupendane kama Wakenya. Thank you Alpha. Hiyo ndio mzigo nimekuletea. Sasa mtaendelea na hafla hii, mturuhusu mimi na Osoro tuondoke tukimbie kwa hafla ingine. Moro, mwaigure buya mwatoretere sadaka engiya tigangondochia magoko magoko speaker mbuya mono mbuya mono. Bono in 20 minutes time monyigwete Kindiki nkorandiara, our deputy president is coming, Professor Kithure Kindiki. Sasa tunapea time speaker atoke, Kindiki aingie. Bono meanwhile ntokoranyegera no musiki byaki omusiki toria riogo makubamba makubamba kam kam. Warimo wakere muchango gwikira tori gabika maboko iguru gabiraiga amwako mwati au batigane bari tuwacho muchango iguru nkonya iganta gitokonyane mbekere igamba rora mwespe moinarie getibu nango ikio kaboko ngoko mukiguka guchia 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 mbya mono mumanyete musayansi mumanyete musayansi igako andi gwitira amatera aya agaye bateia bagaka batige gusumbura abana besuku kangonye gusema maitho gotera kwerora komo tiga koega abana besukuru igakene mumaite madj kama uko ready nataka uniletee babg. Haya, weka mziki ingine kidogo tukingoja babu akuwe ready tafadhali madj. Dr. B always Ngoja madj, weka muziki ingine, weka muziki ingine. Babu anakuja wakati waheshimiwa washaka. Tafadhali watu tuondoke kwenye ndege tafadhali. Walitarasa chini ndege kwa hiyo wanagocha. Thank you. Makofi. Asante. Haya, tu relax, tu relax hapo sisi wote tafadhali. Tu relax hapo sisi wote. Are we ready kusikiza mheshimiwa? Gekaranta getonga ke bichana banta baga bo speaker munta be kega kero munta be kega kero munta be kega kero munta be kega bekaiga eyitu tambia mono sana yakere chinkomi bekere ga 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 kero monto ga kero monto ga kero monto ga eyo nebe sa toko ga bekaiga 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 bia mono sana thank you ikarako sawa sasa wale nataka bro muziki kuja spidi yake bila kucheza nayo kivingine vile nataka nimlete Bapti Omo Science na DJ Omo Science Dr. B on these ladies and Shika DJ, shika DJ. Umachore huu. Umachore huu. Balenga bange tu mheshimiwa Alpha Miruka. So tuendelee ama tuendelee? Weka mkono juu, weka mkono juu. DJ. Anzisha. Weka iwa, weka iwa, baino mwai. Dr. B on these ladies and Ona ikumbe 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 nze mungu noli sukakoja sukakoja bangu suka oyo oyo sukakoja katia mama oyo nere mama ominto enyo ne mbuga bobe keruweya enyo ne mbuga bobe keruweya kuli omosori keruweya kuli omosori keruweya enyo ne mbuga bobe keruweya enyo ne mbuga bobe keruweya kuli omosori keruweya enyo omosori keruweya enyo ne mbuga bobe keruweya enyo ne mbuga bobe keruweya kuli omosori keruweya kuli omosori keruweya ay ay bana bomugaka chanja chibagende maguru mugeka maguru minembe bana bomugaka china chibagende DJ maguru minembe Veámonos, veámonos, veámonos. Veámonos, DJ. Tigara igo, tigara igo. Aya, aya, aya. Bueno, ikaransi, karansi, karansi, karansi. Mororo. Kyatotegerane bari bararia nchibono gocha. Kyatotegerane chinkwana tokwana ake igo. Tegera muraba, tegera, tegera. Aya batike. Sawa, sukuma yakalenda ake igo. Sawa, sawa, sawa. Songa nyuma kidogo ba, songa mbele kidogo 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 kidogo. Sawa. Batika aya musa batike. Batike batike batike. Sawa sawa, aya boy. Njugoja njugoja. Bono. Ntageta kwa women rep yaitu ndiya mono. Ya karansa. Ya anu muntu miyone. Ye bono. Ndiya mono. Asante. Ikaransa ria. Nonda nonda bono. Ndiya mono. Nataka ndangeri mu women rep CMC nchiraiga n'abantu abangwana mbaraji director titokwanira machinsa ibere chidaika ibere una kindi kya korandi tutagera muchango karibu watu mama county mama county beka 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 mama county Haya, asante. Abana mbalega iga baita abaya aba MCS mutagete babakwani mubarore taribo egere maboys nabo oranyore gotagete eriko. Our dear MCS, please welcome, you wave, you greet. The congregation, I can see Honorable Bwari, you are there, Honorable Edna Anse Notore, Bomachoge. Welcome all of you. Nonye former MCAs, please come. Former MCAs, Mororo. Current MCAs, please welcome. Former Nchumokwani, please come, you are our leaders before. Former MCAs, current MCAs, please come. Kamwe abo omete ntokanyete deputy president. Aya, karibu mama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Abang'ina hai. Hai. Lero ndero bakungu piga tukwane. Nchasa Maria tanko ku Dolphin Bwari, obwari bwa bwari nali nkoliera. Endo omwana bwabagira ngo moina iga nabona etete iga rikoriga ngachikoriga omonto nyasaye onde tayonto ninetiwe. Lakini noona ande ndo moigwa gochaga. Igo rituko ria rero ekero nare gocha naetera mwababa ekero nkonywa amache natomugocha. Mheshimiwa Alpha abang'ina bagoyekero bantuma ebantuma batena mbabwate ebiombe bire registered naende barabumbatete na barabwo bachangerwe baegwi chibesa bakorere ebiasara tari bamwantuma mbuya mono nyasaye tebabaseseni. Ee wakininde people omonto nenetie engaki eri nare goetania ribarinde abantu baminto bamumachoge mbuya more mbuya more naende njasa mareta nkorukwedna kwamboka nonde gari Kisii County nkoruga ari bomba baroboro omaete abantu ebantaina mbataeti ani timacho semo ng'anchete mono motaete ndi bochitendere baganta intiri mukagochibochiga timati naikira bochi bochinde abamurabara abang'inabara mokono lazima nagokora gochimoinau nyasaye nomuya nyasaye nomuya okora montageti ino n'abantu abaya nyasaye abaseseni. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi kwa majina ni Joseph Choyo Ncheku, former MCA Belkanga Ward, South Mugrango. Jambo ningesema ni kwamba tuko ndani ya hii serikali, ndani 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 mpaka kesho kutwa. Thank you. God is good all the time. Naitwa Ayub Tumbo kutoka Nyansiongo. Ase nkuru Nyansiongo tubwate obochori obosinene. Abarai aba under the leadership ya National Chief Whip Omosike Silvanus Osoro bakarambuya bambwata okoboko, they have assured me an opposed ticket ase obochori obo obosinene. Therefore, what I want to tell you, mogendre gonsabera ase obochori obu, naende nchenda ase echama ya UDA, ng'ete mambi tokore egasi amo n'abarai aba. Thank you, nainche tigambire ombwe omochango one ase egasi yogosira amang'ana a Nyasaye. Thank you so much. Mbuya mono torochi buna bakonya koru ngonya goisana chire. I'm told directors mbaregega batarakwana. Board members, chairmen, chairwomen of parastatals mbarabi baregaiga. Tindochi na information. I don't know if we have or purity tokwaneti head teachers, principals, VCs of various universities ne opportunity bona yakero omonto omoswati onakwana ririacha motagete kogwerio giria Bomachoge na bakwaniri mwensi mbuya more oyo tobwate endamwamu nonde bwensi ng'oroki okoboko iga ng'oroki mwensi abang'ina ng'oroki ng'oroki inche buna mwaigwa mariete nkoroku Purity Murakirera gonde director ya Bomas of Kenya naye turi bageriga n'omosike omurayoito wense okoroku William Samuel Ruto mbarenga banchete William ng'oroki okoboko onye bwanchete William nche rero tigamba tebiga abantu baminto amang'ana narachire Ase bono iga tiga tobwate sia abarai bare national government batorentere amagenderero gocha Gusii iga iga. Abang'ina tonyore amariogo chinyagitari, chisukuru chiaito chirosigu, chipara chiaito chirosigu. Amang'ana y'eriogi toratiga. Ekengere kegoakwa tomanye gochaka chisiasa. Ere buya gose ere bobe? Emiaka eye iga yatigaire nane y'omorai oito tiga torakama. Tiga torakame eserekari eye iga, baba osoro nabo bare iga iga bagwekarakari, baba omong'ina donya iga iga nkorora more buna agoita omonu, baratorentere ebinto toraria. Ere buya gose ere bobe? Mbarenge abanchire amang'ana ayio? Mbuya mono Nyasae abasesenie. Abageni baito mbagendererete gocha Otiso next timanyeti gose nagenda oratobekere ogotera goseseni chinkoro chiaito Otiso inchuo iga iga oracharoka totoreke ebibe biaito twabeire nabirobio ewiki engima Nyasaye abigu kazi kwako. Omonto antebetie ng'a mama county amang'ana yokonyegera nomokong'u bono togotenga naye inche gingoitera igaa aye kura omong'ina one omokong'u mwakere chinkobi chigiya aya basi DJ nataka tuimbe wimbo huu pamoja na mami lakini mwanchete omong'ina oyo abang'ina ngai more momwanchete omong'ina oyo aye ebiririato rende bire karatiga ake DJ okoiririata abanto bakaiririatire iga. Bono abang'ina nainwe bono mokoneti down iga. Beka eyemo ibere isato. Abang'ina aba mbaro. Bono omong'ina bwata iga. Aye okoba gokoira. Kwero. Gokoigwa nogochencha gwachencha estyle. Bachire bonsi bachire ana amasosi babwate korwa moiso oyo Ng'ina baminto more iga iga. Egento tungere nkobatebi igoro nkagenda efunction omogaka oyomo agatebi gwasabe omogaka oywo okomanya goteba gaki Nyasaye one tokonye abana baito bagotomera abang'ina chibese mbagotoa babisa abang'ina mokare kobisa chibese mokoa abagaka abana more iga iga muri gotomera abatata baino chibese mbogo balance gogotomera mama 1000 watomera na tata 1000 tari bo nabo omogaka oywo asabete inche nanya koigwa gosaba okwo omosubati nare okoroku Jerusha Jerusha iga agototebi buna tokoragera okoragera okuya nkindi ki toganyete oisire gocha chinsa chinde ndire tokori chindagera chimbe twaburukani kwanyora twamentire chimboto twamentire omotu ntori go balance tagototebi chidakika ibere buna tokoragera buya ekiagera noe nere ndoche namesete onye tari people ntori komotiga gose naki Jerusha kwanango Wairire naende abantu baba machoge wairire buya naende ase amarita nkoro kujerusha mogaka inche nomonyagetari bwendagera nabo nkwabundisa ake igo kwanza ase abanto baria babwate oborwaire bwa esukari onye mwachaga iga totebe egento nkero riria omanyete omonto abwate esukari akoragera ekemambi oragera saa ine tokoroka muna esnack oragera saa saba naende naende marogoba oragera naende oragera botuko esauri ase omobere ntobwate egento gekorokwa insulin insulin egekorusia esukari korwa ase amo gochia ayande bono ekemambi kare batware goteba naki ng'a omonto obwate oborwaire bwa esukari iga abwenerete koria obokima bwa obori lakini siku hizi nabo nkobatebi nabo okori obokima nonye obo bwa bwa white bwe chibando lakini okoragera ekemambi nari chigeka chinsa chinde gatigati iga tori kori tori koigwa enchara esauri omonto obwate oborwaire bwa esukari iga akoigwa enchara sana naende buna abanyagetari togoteba afadhali esukari etire kobua ekee mwaigure ning'iche inche naende iga iga riri ribaga rire buya sawa sawa mbuya mono. Mbuya abatebiri mbuya oragere mambia endagera enyinge ekore egasi rituko rigima kobua oragere riria ogochi korara nonya ninche konya timanyeti inche nkonywera ngori mambi saa nne naria omwongo saa saba naria obokima na esuguma ng'anchete esuguma gose esuguma na eching'ende saa kumi naende nanywera ngori marogoba naende nonywa omoriri konya mbugete nimete ase ngoru na ase ngochi naende naria egetheri bono korwa rero nkoragera mambi mogaso marogoba tindi koragera mbuya mono DJ master of ceremony I want to hand over to you otoretere tobeke order ndoche mbuya tore twaisire gokora nosoro natopromise ngokora are ki? Nki osoro ateba? Osoro naye gwateba osoro tori koruga iga osoro nere otari gosoka tari bo osoro nere okorwa oywo omoisararia bomachoge osoro tori kogenda tori koruga iga makubamba omonto bwa omoiso gochi korwa vote of thanks na omweshimiwa osoro mbuya mono. Koratiga nabo oranyore mama county ogokwana etoke ng'a inwe motageti bo omweshimiwa osoro atigara gose tatigara may as many as of the similar opinion nigo omweshimiwa osoro atigara say hi. Mheshimiwa wamesema tafadhali kwa lazima ubaki hapa security, sababu naarifiwa kwamba naibu wa rais ako karibu kufika. Niondolee watu wote ambao wako nyuma ya hema warudi upande huu wote. Sasa hii vile nimeweka mkono hivi ndio mwisho, tafadhali. Vile nimeweka mkono hivi ndio mwisho. Kama uko kwenye nje ya hema, songa nyuma. Nataka kuona huko katikati nyinyi wote, tafadhali. Upande huu pia, kama uko nje ya hema ondoka tafadhali. Naibu wa rais anafika na sihitaji mambo mengi. Tafadhali tuondoke, waondoe kabisa wote sasa. Tafadhali waondoe wote sasa. Abantu baminto omokonyi bwa omonene bwense oyo egete toyone gochatia komunya kochia ase endege karwa ase endege pinchu gochang'a iga Ma DJ, niko na msanii kwenye stage sasa hivi. Tafadhali fanya vile ulifanya Kongo. Watu waondoke kwenye ndege itakuwa inatua tafadhali. Waondoka kwenye ndege inatua. Nimetoa ikiwa hivi. Shika DJ, shika, shika, shika. Shika, shika. Shika. Nataka mheshimiwa akikuja akifika hapa tunapiga nduru atoe kitu, si ndio? Shika, shika, shika. Ndo huyo DJ. Anzisha ngoma, anzisha kabisa. Jaza, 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 jaza. Enyangi, enyangi. Weka mikono juu, tunakukaribisha naibu wa rais. Weka mikono, makofi, makofi, nduru. Karibu, karibu naibu wa rais. Karibu, karibu. Wapi makofi na nduru? Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu. Karibu naibu wa rais, mikono. Jaza mziki, jaza. DJ, weka ngoma yetu, ngoma yetu ya Kisii. Twende chini. Anzisha mbio mbio. Haya, weka mikono tukaribishe naibu wa rais. Hivi weka juu. Jaza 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 mziki. Kitwale koria. Indi kitwale koria. Ogeni twale koria. Ogeni twale koria. Haya, tunaenda chini. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Ndero twamonyora. Tokure purerane. Eh baba. Tochenge tokure purerane. Eh baba. Nyanginde eh. Twakentwe danse. Omogokonde totenge mbatanse. Kurokuche yabeire bobe. Sugusu yabeire bobe. Etembe yabeire bobe. Igara tenga. Eh. Tenga kuwekumba chini. Ndoche mbuyogocha. Tenga kuwekumba chini. Ndoche mbuyogocha. Enyangi twale koria. Kindiki twale koria. Ogeni twale koria. Kuja mnisalimie, kuja mnisalimie kidogo. Eh, ndero twamanyona. Eh, ndero. Kuja, kuja wewe acha bana. Salimia mheshimiwa. Ndero twamanyora. Tumutandase, rero ndero tute danse, okumba keigo watanse, rituko na rieri twaganyete, inyangi nereye twaganyete, bibi harusi nigamesete, na bwana harusi nigecenete, amache yensoko besibeni, ntaite mbatengi baruebige, omogoko omoko orantoke, bagatenge keyorantoke, ntaite otenge bune barimo, wango kiriga kirorarimo, okumbe kimwanto buna abakuru, tinga maboka mona amagoro. Haya, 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 DJ, ngoja kidogo, ngoja kidogo DJ. Bomachoge oye! Nimanyete twarosire. Lakini ose ni mwacha. Ose nini mwacha? Eh? Nimanyire twarosire lakini bono omogeni twaganye tuikirega. Wapi nduru ya Mheshimiwa Profesa Kindiki? Wapi makofi yake? Haya, bono narie function yachakire national anthem. Asante sana. Thank you very much. Haya, asante sana. Ingekuwa ile hafla ingine ningesema sasa tuite maombi, lakini Your Excellency Deputy President, tumehubiriwa, tumetoa sadaka, lakini wewe utatoa sadaka. Anasema anatoa sadaka, lakini tumehubiriwa, tumetoa sadaka, tumeimbiwa, sasa tumefika kilele cha hii function. Waheshimiwa wote wamezungumza, MCA wote wamezungumza. Tulikuwa tunangoja mgeni wa heshima na amefika. Kanisa, kwa heshima kubwa, nataka tusimame tupigie Mheshimiwa Kindiki makofi kwa kufika tafadhali, na kumwonyesha mmemkaribisha. Kanisa, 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 kanisa. Korege PH, korege PH, kendera, kendera, mura. Yes. Tunakushukuru sana Your Excellency. Umetoka all the way from Meru. Alikuwa function Meru, na tukaambia Your Excellency, ukikosa ukuja hapa tena. Unajua, kwanza huyu Alpha alifanya blackmail kwake, akamwambia tulikuona, tuliona Profesa South Mugirango, mbona hataki kukuja Bomachoge Church? Sasa tunakushukuru sana all the way, safari ya 2 hours na hii mpaka amefika hapa. Tunasema asante, hatusemi asante. Akina nani wanamkaribisha? Wacha nione kwa ishara ya mikono. Na Your Excellency, tumesema mingi hapa, tumesema mingi, tumesema sisi tunafanya na kazi na serikali iliyopo Erebuyeweserole, na ndio maana tunakukaribisha kwa heshima kubwa. Haya, wale ambao wamesimama kidogo ndio kidogo mnazuia watu wengine, lakini msijali. Sasa pengine Mheshimiwa Alpha huko na 1 2 ya kufanya invitation kabla hatujaenda kwa, lakini nataka tu upewe entertainment na Mheshimiwa Alpha na ndugu yake. Hawa ni waimbaji, huyu ni msanii, alafu anakuja akikuita as he calls you. Akopi, akopi, wapi yule jamaa? Akopi yule jamaa? No, nataka ikuze tu kidogo ukiita prof, kwa sababu unaongea. Haya, njoo, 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 njoo. Huyu. Hiyo ndio song inakaribisha profesa. Hakuna hata speech. Baraka zipo kwa wavumilivu. Kuliko mwanzo mwema. Zipo kwa wavumilivu. Kuliko mwanzo mwema. Baraka zipo kwa wavumilivu. Heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema. Baraka zipo kwa wavumilivu. Heri mwisho mwema. Mwanzo wake Ayubu si kama mwisho wake. Ayubu alikumbwa na shida nyingi, watoto wake Ayubu wote wakauawa, mali yake yote nayo ikaharibiwa, watumishi wake Ayubu nao wakauawa. Ugonjwa mbaya sana ukashuka kwa mwili wake, marafiki wake wote Akamcheka bibi mwenzi, naye kageuka akawa sumu, kataka aibu afe kwa lakini hayo yote hayakuvumilia. Heri mwisho mwema akastahili. Mwishoni Mungu Mwenyezi akarejesha kila kitu, pia akampa baraka zisizo na kifani. Yusufu naye mwanzoni aliyapitia magumu, kwa chuki nao ndimo mwisho wake. Ayubu Okay, okay. Thank you very much. DJ, DJ. Asante. Bono, ndokumukabisa mu deputy president. Tigamondesi iga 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 gata iga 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 iga. Kindiki kindiki kindiki. Diamond Waiteres, karibu sana. Asante sana. Thank you very much. Abantu ba Minto mbuyamure. Mbuyamure naende. Muko salama? Pole sana, najua mlikuja mapema, wengine wenu mmechoka. Hatutaongea sana kwa sababu tunataka tuheshimu wananchi na pia tuheshimu kanisa. Niseme ya kwamba nilikuwa nataka kutumana hapa kwa hii function kwa sababu nimekuwa Kisii hata haijamalizika siku tano. Nilikuwa hapa Kisii the other day, 3 days ago nilikuwa pale Kitutu Nyaribari chache, na kabla ya siku hiyo, wiki iliyopita nilikuwa pia South Mugirango. Wiki mbili zilizopita nilikuwa Kitutu Chache North. Sasa watu wameanza kulalamika, mimi nimekuja Kisii sana, sijui niwache ama niendelee kukuja, niendelee kufika hapa, kwani iko problem? Iko problem? Si wa Kisii na wa Meru ni mtu na ndugu yake, kweli si kweli? Si ni mtu na ndugu yake? Iko makosa mtu akikuja kwa ndugu yake? Jameni, is there a problem? So mimi nimefika hapa na nimefika kwa sababu tungetaka kujiunga na nyinyi kujenga makanisa yetu, kusimama na kanisa. Sisi kama serikali tunaheshimu kanisa kwa sababu kanisa ndio sauti ya jamii, na sisi wale ambao ni viongozi, kabla tukuwe viongozi, kwanza kabisa sisi ni Wakristo na tungetaka huduma ya kanisa ili tuwe watu wema, ndio tukiondoka duniani hata sisi tupate uzima wa milele. So tuko hapa kwa sababu tunaamini kazi ambayo kanisa inafanya ni kazi nzuri ya kutusaidia sisi zote wananchi, viongozi, tuishi maisha mazuri, tuachane na maovu, tushughulikie taifa letu na tupendane, makabila yote na watu wote tupendane, tuwe kitu kimoja. Na sisi tuko na heshima sana na kanisa. Nimeona juzi kuna watu walikuwa wanataka kutuingiza katika mizozo baina ya serikali na kanisa, na sisi tukakataa kabisa, tukasema hatungetaka ubishi wowote kati yetu watu ya serikali ama wanasiasa na kanisa, kwa sababu kwanza sisi ni Wakristo. Sasa tukibishana na kanisa tutaenda kuomba wapi? Tutaenda wapi ili kuhudhuria ibada zetu? Vile vile tukasema ile kazi kanisa inafanya, hiyo kazi malengo yake ni sawa na malengo ya serikali. We have the same objectives. Kanisa inasema tusiibe, tusiharibu sijui nini, tusiingie kwa maovu, tusiwe walevi wa kupindukia, tupendane. The same message ambao kanisa inasema, hata serikali au chiefs wetu na hao watu tumeweka hapa wa usalama ni wa kulinda usalama, kuhakikisha kwamba hakuna ukora, hakuna maovu katika jamii. Kwa hivyo malengo yetu watu ya serikali ni sawa na malengo ya kanisa. We have similar objectives. Ni vile kanisa iko na superior mandate ambayo inatayarisha binadamu kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Unajua hii yetu ya serikali ni ya maisha ya duniani hapa, lakini kanisa wangetaka tuishi maisha mazuri hapa na baadaye. Ni kweli si kweli jameni? Si ni kweli jameni? So we have a lot of respect with the church. Hatungetaka kubishana na kanisa, na sisi tutashirikiana na makanisa kulingana na vile kanisa inataka. Kuna makanisa mengine wanasema hawataki michango, tutaheshimu hawa ambao wamesema hawataki michango. We have no problem, we cannot force ourselves on something they don't want. Lakini makanisa mengi mengine mengi yametuambia hawana issue, kwa sababu sisi ni Wakristo, tujumuishe na Wakristo wale wengine, tujenge makanisa because even us as leaders we are just Christians like everybody else. Pia wale wangetaka tuwasaidie, we will also respect their decision and that's why we are here today. Na mimi nawashukuru sana makanisa yote ambayo yamewakilishwa hapa, na once more I apologize, nilikuwa mbali sana. Mheshimiwa nilikuwa nimemwambia nitumane, lakini amekataa kabisa. I tried, akakataa kabisa, akaniambia hapana. Nikamwambia nimekuwa Kisii juzi, akaniambia haijalishi, kwani ukikuja Kisii kila siku iko makosa gani? Huyu Meruka huyu Alfa, mpigie makofi, amekazana sana mpaka nikafika hapa. Nikasema chukua mchango yangu, akaniambia I am not touching your contribution. Either you come leo ni leo, msema kesho ni Mungu. Kama ukuji leo, wewe mambo yako hey. Lakini ni sawa, kwa sababu ni ndugu yangu, nikatii amri. Mimi ni mtu ya kutii amri, ndio naona watu wengine hawanielewi. Unajua mimi nimezaliwa katika nyumba ya mchungaji na mimi nimeelewa, nime nime nimefunzwa kama mtoto nikikua kuheshimu wale wengine. Unaheshimu watu wakubwa, unaheshimu wale mnatoshana nao, unaheshimu hata wale ni wadogo wako, kwa sababu binadamu wote wanahitaji heshima. So wakati Alpha Meruka amenilazimisha kama ndugu yangu kufika hapa, nimesalimu amri, nikatii, nikakuja hapa. Nimefanya makosa? Si huyu Meruka ni kiongozi mzuri, anakazana watu yake wapate huduma. So Mheshimiwa Alpha, you have succeeded. Thank you very much. Na mimi silalamiki, I'm not complaining. Na hawa wananchi pia they are saying they are welcoming us here many times. Hata tukitaka kurudi next week we'll pick another constituency, the other week another constituency as we also serve the rest of Kenya. Kwa sababu deputy president si ni rais, si ni deputy president wa Kenya mzima jameni, si lazima aonekane kila sehemu na ashikane na viongozi wa kila sehemu, ndio tujenge nchi yetu. Nikisaidia rais, that is my job to make sure every part of the country government is represented and we work with the local leaders to make sure that we support one another as brothers and sisters, citizens of one great country called Kenya. Na mimi kwa sababu nimefika hapa, nitatoa pesa yangu, wale wengine walitoa, lakini wacha tu niseme hivi, kwa sababu nimefika hapa, tunang'ang'ana kwa mambo ya cost of living, kwa sababu for the last 2 years wakati Rais Ruto alichaguliwa, cost of living ilikuwa imeenda juu sana. Unga ilikuwa 250 shillings kilo mbili, tumeipunguza kiasi, tumeng'ang'ana nayo kupitia subsidized fertilizer na program zingine za serikali, imefika about 150 but we are still struggling. We want it to come down further to 100 shillings or less. Petroli pia by 2022 petroli ilikuwa 217 shillings a liter, tumeng'ang'ana naye imefika 174. We are still struggling to bring it further down. Every month kumekuwa na reduction ya petroleum for the last 2 years, 2 shillings, 1 shilling. In total between 2022 September and now, petrol prices have gone down by 43 shillings cumulatively to the current 174, and we are working hard to bring those prices even lower so that the mwananchi tumpunguzie makali ama uchungu wa gharama ya maisha. Na ndio unaona tuko very focused. We don't want distraction. Hatutaki mambo ya siasa saa hii. Kuna watu wanatuvuta twende kwa campaign saa hii, tumekataa. Na sio ati tunaogopa siasa. Sisi tunapenda siasa, lakini tunajua kila kitu iko na jambo, iko na majira yake. Si siku ya siasa itafika? Ikifika tutanyoroshana siku hiyo. But for now, we are struggling to work on the cost of living. We are struggling to return back the roads program which had stalled because of lack of funds kwa sababu ya economy. Majani chai kuboresha bei, tuliikuta majani chai kilo moja ikiwa 44, sasa imefika 64. Tunataka isonge ifike 100 kwa kilo. Kahawa, najua hapa hakuna kahawa mingi, lakini na wasii wa Kisii, na wasii wa Kisii tuanze kupanda kahawa, kwa sababu ile kahawa ilikuwa 50 shillings, 60 shillings 2022, sasa imeinuka imefika 120, 130, 140, iko na pesa mzuri. Ile ile maziwa ile maziwa ambayo tulikuta iko na mashida, tunajaribu kung'ang'ana nayo ili ili tuongeze bei ya maziwa. We found it at 33 shillings and right now the price of milk iko about 50 shillings but we still want to work hard and increase that price. Kwa hivyo mimi sitaki kuzidi kuliko hapo. Tunajua tuko na program ya stima ambayo inaendelea hapa Kisii for the entire county. The electricity program is about 2 billion shillings. Ilikuwa 1.6, rais ameongeza by 400 million. The program for Kisii for last mile connectivity ni, wa, ni, ni 2 billion shillings ambayo ita connect an additional 32,000 households with electricity here in Kisii. Na hapa Bamachoge tunajenga masoko, iko masoko mawili tunajenga hapa, iko moja inaitwa Ekituki, inaitwa Ekituki, Ekituki ya hapa iko 50% complete. In the next 3 months hiyo soko itakamilisha, wanabiashara wetu wapate mahali pasafi pa kuuzia bidhaa zao, mahali kuna modern market, na kuna ingine tunataka kuanza kujenga kule Ogembo, ile soko kubwa Ogembo ya 73 million. Na wapi? Idibo, munataka ingine hapo? Ile masoko yote mnataka tutajenga, that is our work. Kuna ile tumeanza na ile bado mnataka, ambieni mheshimiwa. Huyu mheshimiwa ni mtu well connected, anajuana na rais, anajuana na waziri, anajuana na PS, anajuana na DP. We will get you the market you require because that is our work as government. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana, nataka niwashukuru vile mmekuja kwa wingi, na sisi tutafanya safari nyingi hapa, sio hapa Kisii peke yake, Kenya nzima, Nyanza, Western, Coast, Central, Northeastern, Rift Valley, kwa sababu hii Kenya yetu lazima tuunganishe tuwe kitu kimoja, unless nyinyi wa Kisii hamtaki mambo ya umoja. Mngetaka Kenya iwe moja ama mngetaka hii mambo ya ukabila? Si tuwe na nchi moja jameni? Kwanza nyinyi wa Kisii, nimewaambia nyinyi ni ndugu zetu. Nyinyi wa Kisii ni watu ya biashara, na hakuna sehemu ya Kenya haina jamii ya Wakisii, si muko kila mahali? Kwa hivyo mfanyeni urafiki na jamii zote, kwa sababu watu wetu hapa Kisii, kwa sababu ya biashara zetu, wako kila mahali, mpaka Amerika, mpaka kule Amerika Wakisii wako huko. Kweli si kweli? Kwa hivyo sisi ni watu ya biashara, watu wa kazi, watu wa, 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 wa kujitafutia. We must work towards uniting Kenya so that even our people who live far away from Kisii land can enjoy staying in harmony with their brothers and sisters wherever they are. Na mimi nikiwa msaidizi wa rais mkuu, hiyo ndio kazi yangu, kukazana, kuunganisha Kenya ili nchi yetu iwe na amani, kulingana na mahubiri ambayo kanisa inatuhubiria kila siku ya kwamba sisi zote tumeumbwa na Mungu, hii ni nchi yetu na sisi zote ni ndugu na dada. Kwa hayo mengi, nishukuru wale viongozi wamefika hapa, wameongea na wamechangia kanisa, na mimi kwa sababu nimeongea vizuri, hakuna haja nichange ama namna gani? Jameni, ni lazima nichange? Sina bahati nifanye ile ilifanyika na kila mtu. Basi nimesalimu amri, mimi sina shida kukubali maneno. Kama mmesema hivyo, nitafanya hivyo saa hii. Na rais alikuwa ametuma spika, Spika Wetangula alifika hapa, alikuwa na ujumbe wa rais because I was not very Sikuwa najua kama I'll make it kwa sababu safari ilikuwa mrefu na events zilikuwa mingi, but I'm so happy that I've made it and I've found you waiting and in peace. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi pia wacha nifanye ile kitu, alafu mnipatie ruhusa niendelee na songa nikiendelea pande ya Kisumu. So mimi imepatiano. Wewe mchungaji umepata hiyo pesa ama mnataka kujua ni ngapi? Ni 10,000, 20, 30, 100,000, 200,000 haitoshi, na 300,000. 2 million shillings, 2 million shillings. Tuendelee na kazi ya kujenga makanisa jameni. Nyakundi ule treasurer wa UDA, Nyakundi ako kazini, tulimtuma mahali tukiwa na rais, ametumana 200,000. Wapi makofi ya Nyakundi jameni? Tuendelee kusaidiana na kujenga makanisa jameni. Mimi nataka niachie hapo, na mwisho kabisa niwaambie tuvumiliane, tupendane, tukae kama ndugu na dada, na siasa ama vyama visiwei kututenganisha. We are still one people belonging to one country. Mungetaka nizuru hapa tena, nirudi hapa Bomachoge chache? Wacha nione wala anasema nirudi siku ingine. Kumbe mke serious namna hii eh? Siko kazi kubwa imebaki hapa. Mnataka masoko zaidi, mnataka mambo ya stima, mnataka empowerment juu ya bodaboda. So nitarudi hapa kwa hiyo kazi. Kwa sasa makanisa ambayo yanachangiwa leo, mpokee kwa heshima mchango yangu ambaye nimeleta hapa ya shilingi 2 milioni. Asanteni sana, Mungu wa neema awabariki. Thank you very much. Wale wali wale wa muuliza pasta, uliza pasta. Unajua hii ni makanisa iko hapa, na kwa kanisa hata ukiwa deputy president ukifika kwa kanisa unakuta wale maaskofu wale mapastors ndio kusema. Akisema simameni, tunasimama. Akisema tuketi, tunaketi. Akisema tufunge macho, tunafunga macho. Asanteni sana abantu wa Minto, Mungu awabariki sana, Mungu wa neema awalinde, familia zenu zilindwe, biashara zenu zilindwe. Thank you very much and God bless you. Asante, asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Nitaomba Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake aweze kusalia kwenye jukwaa. Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake atasalia kwenye jukwaa. Niwaombe kwa heshima tusimame kwa ajili ya wimbo wa taifa tuweze kutamatisha. Wimbo wa taifa. Asante sana. Nitaomba tusalie tukiwa hivyo hivyo tulivyo, tuweze kumruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kuondoka. Tumpungie tafadhali, tukimwambia asante kwa kuja. Asante sana Your Excellency. Nitaomba tufungue njia hapa jinsi Mheshimiwa Naibu wa Rais alivyokuja, na pia tusalie, tusiende pale kwa ndege, tuweze kumruhusu Mheshimiwa Naibu wa Rais aweze kuondoka. Yeah.